Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Wassalatu wassalamu ala man nasakha dinuhu adyanal kafarati wat talihin, wa ala alihi wa ashabihi alladzi kanu yatamassaku syari'atuhus salihin. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma bu'istu li utammima makarimal akhlak. Wa fil hadisil ukhra, alaikum bi mujalasatil ulama wastima'il kalamil hukama. Fa innallaha ta'ala yuhyil qalba mayyita bi nuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bi ma'il matar. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyyul karim. Wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyyul karim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Para hadirin sidang jamaah pendengar dakwah yang ulôn tuan muliakan. Banmandum jeuneh pujoe saban sare tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah. Ateueh limpahan rahmat nikmat karunia-Nya Allah keupada geutanyoe seulaku hamba. Di antara seukian banyak nikmat nyang neujok lé Allah adalah dua nikmat yang dapat membahagiakan dunia dan akhirah, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Seterusnya, nikmat taufik dan hidayah. Deungon na taufik dan hidayah adalah kekuatan dan kemauan bak pribadi-pribadi geutanyoe untuk mampu melakukan ibadah kepada Allah. Di likot nibak nyan, nikmat nyang paleng mulia adalah nikmat kesehatan dan nikmat kesempatan. Dua boh nikmat tersebut saling keterikatan. Dikala geutanyoe na undangan bak saudara lingka, sanak famili, keluarga, dikala hana mampu tahadir, teutap jawaban dua boh nyan. Meunyoe kon menyangkut deungon kesehatan, ka pasti menyangkut deungon kesempatan. Itanyong lé gob pakon hana neujak, jawaban hana sehat. Atawa pakon hana neujak, jawaban sibuk that. Meunyoe meunan, kesehatan nikmat nyang paleng mulia, nikmat nyang paleng meuharga. Pajan tateupeue sehat nyan meuhai? Watée ka sakét. Uroe nyoe mantong mangat mata takeumalon. Geupinyueng mantong mangat tameudeungoe. Lidah mantong mangat bak tapeugah haba. Gaki mantong mangat bak tameulangkah. Seakan-akan itu nikmat tidak ada harga. Tapi dikala pandangan mata mulai kabur, pendengaran mulai klo-klo bacut, lidah ka meuhi kaku-kaku bacut, gaki ka meuhi keuboh-keuboh, tajak beudôh, tajak meu-ubat. Mata buta, hana ubat, na meunan ubat ka lheueh geupeugét lé Bapak Presiden jameun. Watée ka buta, beudôh jak u Peneng meurumpok mata palsu. Deuh takalon tapi rabon-rabon, hana meuhai, 300 juta sineuk. Uroe nyoe gaki mantong mangat talangkah tapi tak pernah hadir ke majelis ilmu. Geupinyueng gét deuh tadeungoe han tatem jak bak pengajian. Pajan hawa tajak beuet, watée ka stroke, watée ka teuduek ateueh kursi roda, babah singét, i babah hana payah ulée, meu-ulée keudroe. Bak watée nyan tadeungoe gurée tanyoe seumeubeuet meulasah, tanyoe i rumoh, teuduek ateueh kursi roda, atawa lam tika éh, teukheun lam até, "Ya Allah, adak meusehat ku lagée barokon kujak beuet, ya Allah." Tadong di sampéng takheun, "Ék leubô." Nyang keujeuet ho na abang-abang lôn syara lôn, yoh mantong sehat neujok lé Allah, rumoh i sampéng meulasah, neujak beuet. Bék teumalam beuet ka peudeumam-deumam droe. Teumalam beuet ka teupeuk koyok bak ulée. Hana treb itheun koyok nyan dari poh 8 keu poh 10. Treun beuet teuploh koyok, tapi ka ureuëng gampông nyoe. Meunurot geupeugah lé gurée nyoe Teungku Muhammad Saman, meunyoe gampông nyoe majelis taklim ulak-ulak. Ulak-ulak u luwa lam lasah soe. Salah bertangkai dengan salam. Tameulakée bak Allah beuneubeudrok kepada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari leumbah jahiliyah ke daratan nyang Islamiyah. Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Salah dan salam kepada al-sahabat beliau, kepada tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu dalam kehidupan geutanyoe umat. Beutasadari lé geutanyoe banmandum bak malam nyang mulia nyoe. Bala nyang paleng rayeuk neujok lé Allah dari semenjak masa konflik sampai bak malam nyoe. Bukanlah bala konflik, bukanlah bala tsunami, bukanlah bala gempa, bukanlah bala banjir, bukan juga berbicara Covid atau corona. Bala nyang paleng rayeuk neujok lé Allah lam padum ploh thon nyoe adalah bala nyang neujok lé Allah lam thon 2021. Leubeh rayeuk di antara ubena bala adalah mautul alim, mautul alam. Meninggalnya para ulama itu musibah yang paling besar. Leubeh kureueng-kureueng leubeh ulama woe bak Allah lam thon 2021, dari Januari hingga buleuen 11 nyoe. Leubeh kureueng-kureueng leubeh 20 droe leubeh ulama Aceh nyang woe bak Allah. Óh na, na geumeutar tuboh tanyoe. Óh na, na meurasa keutakutan tuboh tanyoe. Óh na, na meurasa seudeh pribadi geutanyoe dikala ulama neucok pulang lé Allah. Geupeugah lé ureuëng lam gampông, meuninggai ulama ka trok watée, umu ulama ka tuha. Secara pandangan kasat mata memang benar demikian. Tetapi secara hakikatnya, ada satu hadis Rasulullah, "Inna min asyratis sa'ah ay yarfa'al ilma wa yasbutal jahla." Sebahagian syarat neupeukiamat donya lé Allah adalah neurafa' ilmunya Allah dan neutetapkan kejahilan di tengah umat. Hadis lain, "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad, lakin yaqbidullah ilma biqabdil ulama." Bahwa sungguh Allah hana neucok ileumé lé Allah lam donya nyoe, intiza', sigoe cok, nyang neucok bak hamba neuh, lakin yaqbidullah ilma biqabdil ulama. Akan tetapi Allah neucok ilmunya dengan neucok pulang para ulama. Hatta la yabqal alim, hingga hana lé meusidroe ureuëng alim. Nyoe di Pidie ubena luwah Pidie, han abéh 11 jaroe lôn, lôn wiet ulama. Mantong abu di Langkawi, mantong ayah di Calia, mantong abu di Keune, nyang tuha laén toh lom. Di Pidie Jaya na abu di Kuta, Abu Tanjong Bungong. Bireuen na Abu Tumin, Waled Nu, Abon di Arongan, Abu Mudi, ayah di Jeunieb. Aceh Timu, abu di Paya Pasi. Banda Aceh nyang tuha Abu Athaillah dan Abu Madinah. Hana lé ulama di rumoh Aceh, sidroe-sidroe neucok lé Allah. Maka malam nyoe lôn tuan peuingat, ubena nyang ka hadir keunoe, apabila hana merasa ketakutan dengan meninggalnya para ulama, apabila até droeneuh hana merasa gundah dan gelisah dikala ulama neucok pulang lé Allah, maka pribadi droeneuh pribadi nyang munafék. Sayang keu ulama kon jak cok-cok foto, jak upload-upload bak WA tu. Bak Instagram, bak Facebook, bak status tuléh, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah abu di pulan. Ya Allah, padam kali lampu hari ini. Watée hu lampu, ileumang nyan hantom trok. Maka malam nyoe lôn mohon 10 jaroe, nyoe lôn tanyong neuseuôt, na cinta neuh keu ulama? Na sayang neuh keu ulama? Anda pembohong besar. Dikala anda mengatakan cinta ulama, dikala anda mengatakan menyayangi para ulama, hadirlah majelis ilmu yang dibangkitkan oleh para ulama. Meunyoe bak beuet muka droeneuh hantom deuh neupeugah cinta keu ulama, anda pembohong. Cok baju. Na cinta keu ulama. Ya, beuet-beuet. Bék roh geutanyoe ureuëng teunak nan turi lé ulama. Nan turi ulama. Ulama hana meucéh meujenggot meureuh-reuh. Hana meucéh bajée jubah, bajée sampôh abée ya. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama, bukan tiap-tiap berjenggot itu ulama, ulama punya jenggot. Bukan tiap-tiap bersorban itu ulama, ulama punya sorban. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama, ulama punya jubah. Siapa ulama? Dengar beugét. Rasulullah neutanyong bak Jibril. Sa'altu Jibrila an ashabil ilm. Aku tanyakan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, qala hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah. Mereka ulama Muhammad, lampu di tengah-tengah kehidupan umatmu dunia dan akhirah. Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama, dan celakalah ureuëng-ureuëng nyang caci maki para ulama. Ulama mak meutuwah hai abang lôn, hai syedara lôn, tukang peubleuet mata neuh. Deungon na gurée neuteuoh seumbahyang, deungon na gurée neuteuoh syarat sah fasid rukon ibadah, geupeubleut mata droeneuh jalan menuju syurga, geupeuturi bak droeneuh jalan keu neuraka. Dia ulama lam kehidupanmu. Tuba liman arafahum. Berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama. Bék roh geutanyoe ureuëng caci ula. Paléh-paléh uleue beunteueng bak meukaleueng han dilangga. Paléh-paléh akai ureuëng han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuhakheun dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kon bijéh ureuëng bak ié leubeueng asai mula. Aneuk baheng asai mula. Nyang putra inan aneuk ba? Jarang. Leubeh-leubeh lom mak nyang payah neupeumulia gurée aléh ba. Kalon keunoe. Huköm dasar nyang wajéb peubeuet aneuk kon kamoe gurée-gurée nyang na balée lam gampông, bukan. Nyang wajéb peubeuet aneuk, murru sabiyya bis shalah idza balagha sab'a sinin wa idza balagha asyara fadribu 'alaiha. Perintahkanlah anakmu dengan salat di ketika umurnya 7 tahun. Trok 10 thon han item geuyue poh. 7 thon umu yue seumbahyang. Kiban makna yue seumbahyang? Peurunoe aneuk tata cara seumbahyang. Bituri rukon sumbahyang, toh iftitah, toh doa, toh Fatihah, toh rukuk, iktidal hingga saleuem, umu 7 thon beudi muphom. Dikala trok 10 thon tayue hai tem wajéb poh. Han tatem poh, tanyoe meudosa ngon Allah. Wajéb peurunoe aneuëk beudi meungerti seumbahyang. Nyoe keuwajéban ateueh ureuëng syik. Teuma uroe nyoe nyang jeuet keu mak, jeuet keu yah, la ra'du wa barku. Reudok han geuteupeue kilat leubeh lom. Atawa kan bangai sibok. Geuteubiet i rumoh keu uek manok, keu uek bui seupôt hana pat rumoh. Nyan dub nan sibok. Mak, meunyoe aneuëk neuh hana jiteuoh seumbahyang 7 thon umu sampoe 10 thon, idroeneuh pih ayah lagée nyan cit, nuraka ka meupeuduek bak kudok droeneuh saboh-saboh. Ban pakriban teungku lôn bék geutiek lam nuraka. Mita gurée-gurée aleh ba lam gampông, jak jok aneuëk bak gurée aleh ba, deungon na gurée aleh ba hana teurasa beuban api neuraka nyang kita tanggong ditanggong oleh guru-guru aleh ba. Lôn tanyong, na hayeue gurée aleh ba? Teukeudi hana gurée nyan, droeneuh pih nyang jeuet keu ma bangai, yah tinggi-tinggi, nyan aneuëk nyan soe peurunoe? Meunyoe hana gurée aleh ba, soe peurunoe aneuëk? Na soe peurunoe? Sama deungon tanyoe mantong tatanggong nura, meunyoe meunan jak jok aneuëk bak gurée aleh ba. Na neuk jok beuet aneuëk? Na. Teukeudi geudhôt-dhôt lé teungku, geupoh-poh aneuëk droe lé teungku, na beungéh na? Tidak kubetis. Ya, lôn lakée pangén badan ulak asoe. Ka. Ho bacut, ho ka trok. Teuntang jak jok aneuëk bak gurée aleh ba. Umi, teukeudi aneuëk droeneuh geupoh lé gurée, neupeugah hana beungéh. Tapi lôn kalon na ma lam gampông dua boh tipe. Tipe peurtama ma, teugeupôh aneuëk teungku iklik iwoe. Geutanyong lé mak, pat geupoh bak aki, geutamah poh lé mak sigoe treuk, nyan mak jameun. Mak inoe, teugeue aneuëk geupoh teungku langsong babah teublen meupép-pép lagée punggong manok tuh boh. Hana meupeue-meucab jak poh-poh aneuëk gob. Dasar teungku paléh, ha? Hai, kalon keunoe. Oi, keunoe kalon. Nyoe ubé nyoe kon ureuëng nyoe. Bodrek, bak lakée ulée. 20 droe icong balée, 20 macam tangkorak. Ini deungoe keunoe kupeuleumah saboh-saboh. Tayue kheun meuseu sinyak nyoe kheun droe keuh. Alif di baréh, a, alif di baréh, i, alif cit baréh, u, a, i, u. Kai seungab. Kheun lam. Ba di baréh ba. Ba di baréh bi. Ba ka baréh bu. Keupeue ka klik, kheun ju. Ta di baréh ta. Tapoh maté. Kai musoh sagoe jih, "Teungku, jih jak peuleupah lôn." Bék ka mayang. Musoh sagoe jih, "Teungku, tasakét neukrek kui giti ya." Hai, Piye roh ni nang kaca lom. Teungku, ke i. Anjeuk tu, sakét that. Poyak tu. Trok keudeh bak kulah, li tuh ié, icok ié, peupo-po keudroe, habéh bulut bajée. Ié cuba lé, pakon bulut, rubah aku. Cok tah jaweueb, serai cok tah, lôn jak woe, lôn jak woe. Singoh jak beuet lom, teungku sakét ié, hanjeuet toh lé, baroe peungeut teungku. Sakét that, inan toh, bram itu. Nyang ku. Kon mangat seumeubeuet aneuk miet. Ikamoe sigoe-goe meuseumeubeuet ngon dumnoe 20 droe, 15 droe. Lôn tanyong bak droeneuh. Na pernah neuma aneuk sigoe-goe ma aneuk 10 aneuk? Soe na? Saboh sinyak nyoe binoe batat neukheun aneuk, bèk kamé abée mamak poh. Sigoe ngon abah, dua goe ngon abah, lhèe goe ngon abah, keupeuet goe. Ngon abah peungon jaroe. Aneuk droe, dumpeue droe, neumeungandong keudroe, neupeulahé keudroe, teupalak neupoh peungon. Mai kamoe teungku ya aneuk gak peumuduek lam. Ah, meunyoe meunan, jak jok aneuk bak gurèe aléh ba kupu, nak glah tanyoe ngon nuraka, kata-kata takzim keikraman yang mulia. Kepada abi, abiya, abati, walid, walidi, ayah, tu, abah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim yang na lam gampông yang mulia nyoe dan sekitarnya. Kru seumangat penghormatan kepada gurèe geutanyoe bersama juga gurée ulôn tuan, peundai senior dari tempo dahulu sampai saat ini, Teungku Muhammad Saman, alhamdulillah na sajan geutanyoe malam nyoe. Ilôn tuan pih agak meuhi grogi-grogi, karena lôn pendakwah barosa, beliau ureuëng syik tanyoe dalam berdakwah. Kemudian penghormatan lôn tuan kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat. Kemudian kepada ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa nyang na lam gampông Pulo Raya nyang mulia nyoe. Juga protokol lôn tuan kepada, penghormatan lôn tuan kepada protokol nyang ka neuprotokoli lôn tuan, juga kepada monitor sound system. Terima kasih, syukran kasiran, lagak pih neupeubeuet bah bacut. Ilôn su droe keumubah. Jadi peubeuet bah bacut. Cek lau di lau. Hi kan? Buka. Dakwah malam nyoe lam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi. Tanyoe takhanduri maulud karena cinta kepada Nabi Muhammad. Meunyoe cinta keu Nabi Muhammad, peue tra nyang geupeubuet lé Nabi Muhammad geutanyoe tagalak. Peue tra nyang tingkah Rasulullah teuh uroe tanyoe hawa pun beulagée Rasulullah. Meunyoe meunan malam nyoe lheueh dakwah peugét perubahan, cok iktibar lahé Nabi Muhammad. Bék peugét dakwah sewa sound system. Hi pungui peulaminan cukup lagak empat au. Undang lagu beuteungku Usni Almuna. Alheuh nyan pendakwah beuteungku Syukrullah lom. Anda akan rugi kalau perubahan lam gampông hana. Peue tra perubahan lheueh lahé Nabi, tacok suri tauladan nyang baik pada Rasulullah. Takalon satu persatu malam nyoe. Nyoe terlepas masalah khauri maulud hai kupeugah lé lôn. Teutap na ureuëng beungéh keu khauri lahé Nabi. Kon uroe nyoe, jameun kon na nyang beungéh watée lahé Nabi. Lahé Nabi Muhammad rahmatan lil ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bansigom alam. Lat batat kayée batée merasakan nikmat hadir Nabi Muhammad. Geucok Nabi tanyoe geuba bak eungkot, jak peuleumah bak eungkot. Nyoe lôn keuneuk peugah, kon uroe nyoe na ureuëng benci keu maulud. Watée lahé Nabi kon na makhluk nyang benci keu lahé Nabi. Cit deungoe. Geucok Nabi tanyoe geuba keudeh bak laôt, geupeugah bak eungkot, "Eungkot!" Ah, beutôi lagée nyan hai. Ka mungken eungkot. Mungken. Muhammad rahmatan lil alamin ka lahé. Ubena eungkot cukôp seunang neucupo meutuwah. Icén-cén kon eungkot lumba, icén-cén aneuëk sabé grôp-grôp. Icungkir balek meudeh aneuëk sabé. Kok seunang lahé Nabi Muhammad. Neupeuleumah bak cicém, cicém seunang. Neupeuleumah bak binatang gunong, binatang gunong seunang. Tapi na dua boh binatang nyang benci lahé Nabi. Itulah asée ngon bui. Dan makhluk halôh nyang benci lahé Nabi, itulah Iblih. Dua boh makhluk nyang benci lahé Nabi, yaitu asée ngon bui. Laén ubena makhluk bandum seunang lahé Nabi. Rupanya dua boh makhluk nyan ngon tak uroe nyoe mantong na. Dikala ureuëng Aceh sibok khauri maulud, na cit pendapat nyang tak boleh maulud, nyang keuh nyan peureute keulompok binatang dua boh nyan. Na lawan. Nyak malon bid'ah, nyak malon, malon bid'ah, bid'ah. Kon bid'ah sikriet bak mai kon. Han neupatéh meunyoe na syara nyang hanjeuet maulud, neupasoe bu lam rantang neujak intat, beumeutuwah lôn beuh, beumeutuwah lôn, keumeusumpahan, rantang ijok pulang asoe icok keujih. Nyan Teungku, ijih untuk mencintai Rasulullah tak butuh dalil. Hanya hati-hati yang berfikir, hati-hati yang beriman yang datang cinta kepada Rasulullah. Meunyoe meunan, tanyoe khauri maulud karena cinta Nabi Muhammad, biarkan orang lain mengatakan apa, yang penting kita mencintai Nabi Muhammad. Kita sama-sama suka. Keusoe? Keubuet gulong. Kita sama-sama cinta. Biar orang mau bilang apa, memang maulid itu benar. Yang tidak maulid, biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Nyang hana maulid, bah meunan keudeh. Yuk adek syeh deh. Buka. Dalam peringatan Maulid cit takalon satu persatu, meunyoe memang dipeugah khanduri Maulud nyoe bid'ah, aci takaji. Dalam khanduri Maulud beudôh tanyoe bloe manok, bloe iték, bloe siudeueng, bloe muloh. Tagun, tagun bu-bu boh lam tapeusi, lam talam, jak intat u meulasah. Watée neucok bu di rumoh neuba u meulasah, nyoe neumeuseudeukah bukon? Teuma meuseudeukah na geuyue lé agama? Geuyue saboh. Nyang keudua, watée khanduri Maulud pertama idang geubuka i meulasah, nyoe keu aneuk yatim. Geubi bu fakir miskin dan aneuk ya, teuma lam agama na geuyue santuni aneuk yatim, na geuyue bi seudeukah keu aneuk yatim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Na taturi lé gata siapa pendusta-pendusta agama? Itulah mereka-mereka yang menghardik anak yatim. Tacok anak yatim tabi bu, bid'ahkah itu? Tidak. Nyang keulhèe, nyang paleng hayeue, lam khanduri Maulud ada pembacaan sholawat ataupun zikir berzanji. Ibadah ubena ibadah nyang na neupeubuet lé Allah, tok ibadah seulaweuet. Nyang yue seumayang soe? Soe yue seumayang? Oi, klo neuh. Soe yue seumayang? Peue lé saleh that ureueng inong peue lé? Hai cupo, soe yue seumayang? Nabi, tom kudu. Soe yue seumayang? Allah na seumayang. Soe yue puasa? Allah na puasa. Soe yue boh jakeuet? Na boh jakeuet Allah. Soe yue jak haji? Allah na geujak haji. Na tom meurumpok ngon Allah ideh Meukah. Soe yue meuseulaweuet? Allah, tapi Allah juga berselawat. Ibadah laén cuma Allah perintahkan, tapi Allah tak mengerjakan. Tapi ibadah selawat, Allah perintahkan, lalu Allah kerjakan. Malah lebih awal Allah kerjakan daripada Allah perintahkan. Pat dalil? "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Barô geuhôi hai ureueng meuiman, meuseulaweuet gata kepada Muhammad. Sama dengan ibadah maulid tidak ada unsur bid'ah. Muphom? Urusan maulud ju. Man teungku, lakoe lôn hana seumayang. Tapi idang raya gobnyan ngon gob. Ék jeuet, jeuet, peubuet ju. Bék seumayang tan nyan bincang. Hai. Soe parah Abu Lahab ngon lakoe droeneuh? Abu Lahab seunang até lahé Nabi Muhammad geupeumeurdeka lamiet saboh. Nyoe bukon. Gara-gara seunang até lahé Nabi Muhammad, lam riwayat, Abu Lahab pré azeub kubu malam Senin. Abu Lahab hana seumayang, lheueh nyan kaphé lom. Seunang até lahé Nabi Muhammad, pré azeub kubu malam, itanyoe kon Abu Lahab, Islam, seumayang sagai hana, pakiban teungku, bacut taho. Bacut taho ngon Abu cit. Nyang keujeuet ukhra mulod, mulod ju hana urusan. Nyoe aneuk muda sibuk gotong royong seumayang tan bah beumeunan keudeh dang-dang maté. Kampung? Ureueng aneuk muda nyang bukée tu. Meunyoe meunan, malam nyoe cok iktibar lahé Nabi Muhammad nyang peurtama. Deungoe beugét. Ubena ureueng gampông deungoe beugét. Peuduek dakwah ladôm peugét dakwah gampông gob. Peugét dakwah sibok peusapak ureueng gampông gob, droe tan deungoe. Nyoe deungoe keudroe lé meunan nyoe. Nyang peurtama, lahé Nabi Muhammad mempersatu umat. Lahé Nabi Muhammad di teungoh-teungoh jahiliyah. Jahiliyah udeb meukeulompok-keulompok. Jahiliyah udeb meufirkah-firkah, meukabilah-kabilah. mereka penyembah berhala, mereka hidup dalam jahiliyah. Nabi berdakwah dan terus berdakwah. Akhirnya mereka bersatu dari jahiliyah menjadi Islamiyah, dari menyembah berhala menjadi menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama dengan nikmat pertama lahir Nabi Muhammad mempersatu, nyoe geutanyoe Pulo Raya. Malam nyoe lheueh dakwah, lheueh maulud, cok iktibar lahé Nabi mempersatu umat, tanyoe Pulo Raya beumeusaboh, bék lé peucah beulah. Aneuk muda sabe aneuk muda beugét, ureuëng tuha sabe ureuëng tuha beugét, ureuëng inong sabe ureuëng inong beugét, udeb bék meukeulompok-keulompok, aneuk dara sabe-sabe dara beungon mandum, bék piléh-piléh ngon. Nyoe hana nyang boneng sabe boneng. Nyang hi-hi lagak sabe lagak, udah lo hi Syahrini. Glak ke. Tak sanggup kita jilat. Nyoe hai, hanjeuet meunan. Meunan si aneuk muda beumeusaboh, ureuëng tuha beumeusaboh. Bék lam gampông meukelompok-kelompok, biasa peucah beulah gampông gara-gara politik. Piléh keuchik sigoe meukab ureuëng. Na calon keuchik lhée droe, lhée boh keulompok lam gampông. Nyan bak peutheun keuchik dawa, ya masya Allah. Sang-sang keuchik nyan lhée aulia tujoh. Padahai pancuri tujoh man lhée geuh. Nyoe ka keuchik inoe, keuchik langét lôn peugah lôn. Bèk treuk beungèh bak keuchik geupeugah awak nyoe, koh seudeukah, hai ka mana makèe tu. Ada doa sebab teupèh até pada doa. Nyoe keuchik hana kuturi nyoe, tang keuchik. Oi, na bak keuchik lagèe mana? Ka. Kemudian ureueng syiek lôn, lahir Nabi Muhammad mempersatu umat, tanyoe beumeusaboh bèk peucah beulah. Pakon meunan, la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem lé Allah Taala tamong syurga ureueng nyang memutuskan tali silaturahmi. Umi lôn peugah saboh cerita, bèk ilèe tameupaké, bèk ilèe tameubungèh-bungèh, leumak lam ibadah, tuwoe tasaweue syara han tamong syurga. Na sidroe aneuk muda tinggai bak binéh kota Madinah. Bak binéh Meukah. Bak binéh kota Meukah, buet aneuk muda nyan tiep uroe tawaf, tawaf Ka'bah dan khatam Al-Qur'an. Kemudian, bak saboh uroe na sidroe ureueng kaya toe binéh Meukah, geuneuk jak u luwa Meukah na harta saboh bungkôh. Geucok harta nyan geujok bak aneuk muda nyang ibadah tawaf-tawaf Ka'bah. "Wahai anak muda, lôn titipkan harta lôn bak gata, eunteuk watèe lôn woe lôn cok balek." "Gèt," kheun aneuk muda. Berselang waktu berapa bulan, po harta geuwoe. Watèe po harta ka geuwoe, aneuk muda nyang bak binéh Ka'bah ka meuninggal dunia. Iya gobnyan harta gobnyan hana meuho, geubeudôh geujak bak Malik bin Dinar. "Ya Malik, na ijak aneuk muda binéh Ka'bah keunoe bak droeneuh." "Pakon meunan tapeugah?" "Lôn titép harta bak aneuk muda nyan, tapi aneuk muda nyan ka meuninggai, hana lôn tupat pat ipeuduek harta lôn." Geuseuôt lé Malik bin Dinar, "Bèk gata ragu, bèk gata teumakot. Meunyoe aneuk muda nyan ahli ibadah, meunyoe aneuk muda nyan ahli taat, tajak lé gata seupeurtiga malam antara Rukun Yamani dan Makam Ibrahim, taseubut roh aneuk muda nyan. Meunyoe aneuk muda nyan asoe syurga, akan nampak rohnya." Geujaklah poh-poh 3 malam bahasa geutanyoe antara Rukun Yamani ngon Makam Ibrahim. "Wahai Pulan bin Pulen." Hék geuhôi-hôi hana deuh-deuh karab suboh. Geubeudôh geuwoe, "Hai Malik, hék kuhôi meudeuh tan, meucungong tan." "Meunyoe meunan tajak lé gata bak Man Beureuhut, Man Beureuhut roh ureueng asoe nuraka." Geujaklah bak Man Beureuhut, "Wahai Pulan bin Pulen." Blak deuh. Watèe ka deuh aneuk muda nyan teukeujot gobnyan muka angoh itam peukat. Geutanyong, "Ya anak muda, pakon gata lam nuraka? Bukankah engkau ahli ibadah? Bukankah engkau ahli khatam Quran?" Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Ya Syekh, lôn ureueng ibadah, lôn ureueng khatam Quran. Teutapi keusalahan lôn hanya satu. Leumak lôn bak lôn ibadah, bak lôn khatam Quran, bak lôn tawaf Ka'bah, ada saudara kandong lôn di kampong nyang hana pernah lôn jak kalon-kalon. Karena leumak lam binéh Ka'bah, leumak bak ibadah, A geuh saboh kandong ngon mak geuh lahé, sapat bak mak saboh mak lahé, hantom peunah geujak kalon, hana geumeupake, hana geumeudawa. Peue cit tuwoe geuwoe gara-gara leumak lam ibadah menjadi sebab beliau masuk neraka. Tapike di tanyoe ureueng nyoe. Igat nyan geuibadah, hana geumeupake. Itanyoe beu ibadah meupake lom, ék tamong. Leubeh-leubeh lom han tamong. Meunyoe meunan umi ureueng syik lôn bèk galak meupake lam gampông nan deungoe. Pulo Raya na meupake-pake ureueng. Meudawa-dawa, meuyeuh, Arab tiep uroe. Bak antri tabong gas mantong ka meukab lhèe blaih goe nan. Awai kupeuduek ilôn kujak dakah keunan. Nyan mak meutuwah desya ngon manusia lakèe meu'ah. Meunyoe ngon Allah taistighfar, meunyeusal, beunci, cita-cita han taulangi lé geupeuamphon. Tapi desya ngon manusia, wajéb seutôt manusia lakèe meu'ah. Hana meumada meu'ah lagèe beungoh uroe raya. Ya Allah, macut meu'ah beuh lahé batén, lahé batén, lahé batén. Pak mi lam, muah, muah, hana ilham. Hana. Wajéb sebutkan juduk desya. Singoh beungoh seutôt. Hai ni, na lôn Fitri. Kak Ni, lakèe meu'ah bak droeneuh Kak Ni. Kok brat lôn salah ngon droeneuh. Neupeumeu'ah lôn Kak Ni. Peue salah aku? Aku orang ketiga dalam hidupmu. Tidak ada kata maaf buatmu. Ha, pasti meunan ikheun. Nyang keujeuet mak wajéb sebut juzuk desya. Tanyoe nyang agam-agam lakèe meu'ah. Na tacu-cu ata gob pulang. Ho ka mantan-mantan deungoe keunoe that. Hana kusambong lôn mantan na ukheun. Hana ukheun mantan pancuri. Itu beungèh lôn. Na neucu ata gob pulang. Teungku keubeue kucu pulang cit. Seutôt po keubeue. Meuseu po keubeue Abu Aleman nan. Assalamualaikum Abu. Waalaikumsalam. Punya, peue na Pak Udi? Teuh Pak Udi tukang cu keubeue jameun. Abu, keubeue droeneuh jameun soe cu? Hai, no. Ujeuen geupeutreun lé Allah beureukat keumuliaan beliau, hujan tak turun. Ha, kalon keunoe. Hana deungoe lé, ya. Itanyong, "Soe cue keubeue droeneuh Pak Wa?" Geuseuôt, "Hana lôn tusoe. Meunyoe kutusoe, uroe nyoe kutai." Nyan bèk ilèe peugah keunong tak. Mulai singoh, bloe kupi, bloe mi goreng, bloe eungkôt, jok keu Pak Wa. Bloe bieng, jok keu Pak Wa, bloe udeueng, jok keu Pak Wa, martabak, jok keu Pak Wa. Pak Wa Leman. Sibuleuen tabloe-bloe teumon bu keu Pak Wa, tatanyong balek, "Pak Wa, nan teusoe tukang cu keubeue droeneuh?" "Aku lôn." Kah cue, geuneuk teunak kupi boh manok tiep beungoh. Geuneuk kheun barangkapeue mi goreng sabe tajok, ujong-ujong peue kheun meunyoe kah cue. Aku. Kamoe nyang memang na, ka bayeue hana. Bang kubuat teuma. Nyan meunan, jak cue até gob keumbali lakèe meu'ah. Kareuna hana geuteurimong taubat tanyoe lé Allah, meunyoe gohlom lakèe meu'ah bak manusia. Lakèe meu'ah. Lakèe meu'ah. Aneuk muda seutôt Teungku Imum lakèe meu'ah. Kadang dah tragedi ngon Teungku Imum jameun bak 17 Ramadan. Lam rapat nyoe malam 17 Ramadan buka puasa bersama. Ah, tasie kaméng. Nyang kheun Teungku Imum, bèk na nyang puwoe sama-sama tapajoh meulasah. Paih lheueh buka puasa, aneuk muda ikalon Teungku Imum deungon pasoe-pasoe lam keureutah. Hana itanyong-tanyong, pat geudong Teungku Imum. Meuhambong Teungku Imum lam kuah beulangong. Hana itanyong-tanyong keupeue nikah, hana itanyong-tanyong lagi. Geubeudôh Teungku Imum. Geubeudôh Teungku Imum ka isoh lom lam kuah beulangong. Idroen Teungku Imum neupeugah baroe nyan hana puwoe-puwoe, keupeue nak bungkôh-bungkôh. Ilong kubungkôh kon kupuwoe. Kukubah keu awak nyoe ibeuet teuk lheueh taraweh. Ya, ok leumo. Ka kheueh geubeudôh Teungku Imum gak woe. Nyan teuh beungoh raya meu'ah ngon Teungku Imum. Salatullah, salamullah. Com jaroe Teungku Imum, Teungku Imum. Neupeumeu'ah lom Teungku Imum. Tragedi 17 Ramadan. Kheun Teungku Imum lom meunan cit. Nyan teuh geukheun meunan cit bèk tanyong putra nyan. Lom meunan cit beukutiek kah lam langong sigoe treuk. Nyan beutôi. Nyang keujeuet, apapun dosa tetap harus minta maaf. Nan deungoe, bèk lé neubeubeungèh-beungèh, ho na abang lôn, syedara lôn, aduen lôn. Beungèh yoh masa politik ka jeuet tôp bab. Edip na dewan nyang teupaké tapeuék ureueng bak DPR pat keudroe. Peuet boh partai tadukung tanyoe, partai boh u, boh pineung, boh pukat, boh peue lom. Oh mi. Pokok jih peuet boh partai, peuet droe caleg tameupaké demi partai nyan. Awaknyan ban peuet uroe nyoe ék pat bak geudong parlemen DPRK iduek, dimeuwa-wa, dimeukhém-khém keudroe. Itanyoe trok bak aneuk cucoe tameukab peue urusan. Nyang cok gaji gob, nyang ék moto Pajero gob, nyang bangai sit tanyoe. Itanyoe reman teungoh masa kampanye sagai na moto. 3 buleuen ka cok pulang ka tinggi-tinggi lom. Nyang keujeuet bèk paké-paké, nan deungoe cuba. Woi, nan deungoe. Punca neuplè laknat lé Allah, punca cabot rahmat lé Allah, gara-gara kezaliman terjadi di tengah-tengah masyarakat. Pecah belah lam gampông, punca neupeutreun bala lé Allah. Nam phom. Tapula padé beureukat rezeki gadôh, tajak u laôt hana rhongkot, tameuneuheun, tapeuleueh udeueng keurungkong ibeudôh. Pakon? Gara-gara tanyoe zalem dalam masyarakat. Meunyoe meunan mulai malam nyoe lagèe meusaboh teuh uroe nyoe, beumeunoe geupeusaboh lé Allah lam syeuruga. Amin. Na pakat lam syeuruga? Pakat bisa seumayang apa bo? Bukai lé. Mak ayah ureueng syik lôn nyang lôn tuan muliakan. Yang kedua, nikmat paling besar lahé Nabi Muhammad bèk pecah belah ngon masyarakat. Yang kedua, bèk memutuskan silaturahmi dengan ureueng syik. Nyoe urat tanyoe agam biasa. Tanyoe agam meunyoe ka lheueh meukawen nyan ka meuhi tuwoe keu ureueng syik bacut, bacut, bacut hingga tuwoe total. Nyoe lôn peuingat malam nyoe bak abang-abang lôn, bak kakak lôn. Geutanyoe ureueng agam lheueh tameukawen syeuruga mantong bak sot, bak kaki ibu. Tapi droeneuh ureueng inong lheueh neumeukawen syeuruga ka berpindah pada kaki suami. Itanyoe agam hana putôh ngon ureueng syik. Pakon uroe nyoe beureukat useuha ka kureueng, tamita péng cala-cala, tapi péng nyan hana beureukat, dikarenakan tuwoe keupada ureueng syik. Ho ureueng agam neudeungoe siat. Aci neuingat siat jameun, taduek lam kandongan mak 9 buleuen. Teuuroe lahé u donya, péng beugitu rayeuk jajan, jak sikula SD 6 thon nyoe meunoe jaroe tiep beungoh. SMP 3 thon, SMA 3 thon, kuliah 4 thon, 16 thon jaroe nyoe lagèe nyoe tiep beungoh, tiep beungoh, tiep beungoh, tiep beungoh. Uroe nyoe tanyoe ka rayeuk lagèe nyoe, padum beungoh na tajok keu mak lagèe nyan? Hana. Nyang keujeuet malam nyoe lôn peuingat, meunyoe pengen rezeki beureukat, meunyoe pengen mudah rezeki, neumuka mata uroe beungoh ngon doa ureueng syik, neutôp mata uroe seupôt ngon doa ureueng syik. Kiban tabuka mata uroe beungoh ngon doa ureueng syik? Meunyoe mak neuh Bireuen, mak neuh di Banda Aceh, beungoh telepon. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." "Ayah ho, Mak?" "Na neuk empat, sehat na, Mak, kan?" "Alhamdulillah, neuk sehat. Mak doa keu lôn kah?" "Göt aneuk." Seunang até ureueng syik. Ci neuseuôt mak na seunang. Kok brat seunang. Nyoe jeuet keu aneuk tuwoe keu mak, aneuk seupah seupeueng kureueng malam, mai madeueng tai bako. Oh, andai kata mak toe inoe, itanyoe jak keureuja, jak kantô, jak meurangkaho, beungoh pudek honda teubiet tamong u rumoh mak siat. Kiban mak buklam na göt teungeut noh. Göt teungeut ku. Teuma yah kamoe groe-groe that tai. Alhamdulillah mak doa keu lôn keureuja. Göt neuk ka jeuet nyan rezeki geubuka lé Allah Taala. Uroe nyoe tanyoe teungku lagèe nyoe tuwoe keu ureueng syik, bèk na peugah teungku, leubeh-leubeh tanyoe agam. Tatawoe beurangkapat, tajak u Medan, tajak u Banda Aceh, nyang na telepon si peurumoh teuh. Dek, peue ék keuh? Peue blang bloe? Bloe boh bi? Bloe keuripep? Bloe ruti sama hani? Di takheun mak, peue ék na mak? Lheueh tameukawen nyang seuréng taba-ba nyang meu'en si peurumoh teuh. Ma hantom taba, peue lom mak teubi ranu. Han taba. Nyoe keuh nyoe udeb han bahagia, nyoe keuh nyoe. Ingat jasa ureueng syik hék that-that teungku. Lôn peugah saboh ceurita. Nyang bahaya dikala tapuih até ureueng syik hana meurumpok kheun la ilaha illallah watèe maté teuh. Laén hana bahaya. Ceurita Alkamah mungken pernah neudeungoe, lôn ulang bacut sapat. Alkamah aneuk nyang berbakti keu ureueng syik, Alkamah aneuk nyang taat keu ureueng syik. Lheueh Alkamah meukawen, sedikit-sedikit dia melupakan orang tuanya. Hingga Alkamah keuneuk meuninggai, Geupeuintat lé sahabat, Alkamah han geutem kheun la ilaha illallah. La ilaha illallah. Gasek ulée Alkamah, han geutem kheun. Geubeudôh sahabat geujak bak Rasulullah, "Ya Rasul, Alkamah han geutem ucap la ilaha illallah." Geukheun lé Nabi, "Mantong udeb ureuëng syik Alkamah." "Ya Rasul, mantong udeb mak ayah hana lé." "Jak bak mak Alkamah, peugah lôn yue jak keunoe." Geubeudôh mak Alkamah geujak bak Nabi, "Ya ibunda Alkamah, bagaimana kehidupan Alkamah?" "Ya Rasulullah, Alkamah aneuk lôn, aneuk nyang taat keu Allah, aneuk nyang taat keu lôn. Tapi ata nyan semua berubah semenjak Alkamah lam rantau. Lheueh imeukawen Alkamah hantom pernah jak jingeuk lôn, ya Rasul. Alkamah tuwoe keu lôn, ya Rasul. Ipeugah bak lôn ijak meurantau jak mita rezeki dikirém keu lôn. Tapi lheueh imeukawen Alkamah tutôp até jih keu lôn, ya Rasul. Weueh até nyoe, ya Rasulullah. Sikureueng buleuen lôn kandong Alkamah, watée peulahé Alkamah tarohan nyawöng, ya Rasul. Begitu rayeuk Alkamah, lôn jak meutueng upah rata rumoh gob, lôn mita péng keu Alkamah, ya Rasulullah. Lôn theun deuk droe demi Alkamah. Hana lôn pajoh keudroe demi Alkamah. Tapi pakon Alkamah lheueh meukawen tuwoe keu lôn, ya Rasulullah? Weueh that-that até lôn, ya Rasul." Geukheun lé Nabi, "Wahai ibunda Alkamah, neutem peumeuáh keusalahan Alkamah?" "Ya Rasulullah, han sanggob, sakét that batén lôn, ya Rasul. Lôn hiroe Alkamah, lôn jaga Alkamah, ya Rasulullah. Tapi Alkamah tuwoe keu lôn, ya Rasulullah." Geukheun lé Nabi, "Wahai ibunda Alkamah, meunyoe memang droeneuh hana tem peumeuáh, neubi lôn azeueb aneuk droeneuh ikeue mata droeneuh, lôn pudeb apui lôn tot aneuk droeneuh, nyoe kheueh sifeuet mak tanyoe. Sibrok-brok aneuk, sijeuheuet-jeuheuet aneuk, sipaléh-paléh aneuk. Keusakitan aneuk han sanggob geukalon dikeue mata mak. Keuluwarlah kata-kata maaf, 'Ya Rasulullah, han sanggob lôn kalon azeueb keu Alkamah. Lôn peumeuáh keusalahan Alkamah.'" Inoe i rumoh Nabi geukheun meuáh, Alkamah di rumoh geuucab la ilaha ill... Nyang keujeuet ho na abang lôn, syedara lôn, aduen, peurumoh lumboi dua, ureuëng syik lumboi sa. Peurumoh lumboi dua, keu hana peureulée peurumoh, lewat doa istri mustajabah. Tanyoe tamita rezeki, meunyoe peurumoh sakét até, rezeki han meurumpok, maka engkau jangan menyakiti hati istrimu. Sakét. Weueh gak nyan, ya Allah, lakoe lôn, nyan hana peudeuh sapeue han meurumpok. Nyoe teungku meutuwah ureuëng syik lôn, maka bék neupuih-puih até ureuëng syik. Limong boh ié nyang na bak mak hana soe bayeue. Nyang peurtama, ié keutuban nyang bicah watée meulahirkan. Nyang keudua, ié darah nyang ro watée meulahirkan. Nyang keulhée, ié susu nyang tacok bak mak seulama 2 thon. Nyang keupeuet, ié mata mak nyang ro geumeudoa keu tanyoe aneuk. Nyang keulimong, ié mata mak nyang ro watée tasakiti lé geutanyoe aneuk. Bék pernah anda menyakiti orang tua. Hana soe neuk bayeue peungorbanan ureuëng syik, tidak. Mak tanyoe sikureueng buleuen hamil teungku meutuwah, tée geujak puwoh, tée geuduek seungkak. Geuéh meusampéng hana meuoh, geuéh cot sang-sang gunong ka ijak sajan geuh. Watée geucrueb iya geubeureutoh. Na hék mak hamil, mak? Po mak tanggong sibungong meulu, sithon po mak hana mangat bu. Neuduek neudong ngon neuéh, po mak hana meurasa. Guna, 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 guna mak ngon abu. Cuba, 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 takira sigeutu. Jasa po mak ngon abu hana neuk soe boh hareuga. Jasa po mak ngon abu hana neuk soe boh hareuga. Guna, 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 guna mak ngon abu. Nyoe hon ureuëng agam, neudeungoe haba lôn, leubeh-leubeh droeneuh ureuëng inong, bék neutham-tham kamoe lakoe woe bak ureuëng syik. Na tom neutham? Alhamdulillah. Ladôm na peurumoh, ya Allah tu. Ikheun lakoe, ho teudek na lôn abang, hana lôn teukon teuingat that lôn keu mak. Nyoe ureuëng inong ujeuen ka geusai barlui geujak woe keu sang. Nyoe keuh beda dakwah di Pidie ngon Barat Selatan. Deungoe lôn peugah. Lôn dakwah di Trumon, Aceh Selatan, perbatasan Subulussalam. Hana tenda. Lôn timoh rasa sayang keudroe, sijeuem teungoh lôn piôh, lam ujeuen geuduek meukhép-khép han geubeudôh, pakon geupeumulia jamé jiôh that-that. Nyoe maken neuduek lam ujeuen maken rayeuk pahala, pakon geutéh lé Allah dubna na cinta keu agama. Dubna na sayang keu agama. Hana peue neuduek ju, nak bulut pih droeneuh kon lôn. Ka beutôi kan? Lôn teuh hana bulut ku. Meunyoe bulut lôn ka meunoe ka kuat woe. Mak ureueng syik lôn nyang lôn tuan muliakan, tanyoe ureueng agam kadang-kadang dideuet lé peurumoh, "Hai teuingat lôn keu mak lôn nak woe, bèk neuwoe. Teuingat lôn singoh tawoe, uroe nyoe teuingat singoh pakat woe." Bit lakèe hai kuat woe, hai. Neupiléh lôn, peue neupiléh ma neuh. Nyan ho ureueng agam watèe meunan beumeuagam, beumeuagam. Hai dek, ilôn kon ilôn, ma ku saboh. Teukeudi hana ma ku nyan lé, hana ma ku laén, tapi meunyoe kah jeuet hana. Dan teuh hana kah peue lôn hana soe tueng ku laén. Insya Allah mantong na soe tueng ku. Na teuingat mantan lôn jameun si Erlina. Ka meuhi preh-preh lôn. Walaupun reutak nyoe soe preh lom. Meunan lah tanyoe agam, ladôm hana neupiléh lôn, peue neupiléh ma neuh. Lôn piléh gata. Nyan meunyoe na agam lagèe nyan inoe di gampông Pulo Raya, neukoh agam-agam neujok keubieng. Ma lôn beuisa. Droeneuh jeuet keu peurumoh kamoe, bèk neupeudurhaka kamoe deungon ureueng. Pakon meunan, neupeurunoe bak lakoe neuh, neueu lakoe ka meuhi tuwoe keu ureueng syik ayah. Lam 3 thon nyoe lôn kalon ayah jareueng that-that, ayah jok péng keu mak, ayah jok sigoe. Ayah, ayah jeuet keu dosen beureukat mak peusikula, ayah peusikula jameun. Nyan gaji nyang ayah cok beureukat mak ngon ayah i gampông. Ayah kirém gaji keu ureueng syik, mak. Seulama neumeukawen na tom neukheun-kheun meunan bak lakoe na? Hana kan? Meuhi neuh, hana teu'oh, di hana. Peumeutuwah kèe hana. Huh. Payah peugah kon, kon kapah that, apa ka peutôi that mana. Peurumoh nyang meuakhlak, peuingat lakoe nyoe lôn peugah perbandingan. Umi, na seunang neuh meuseu lakoe droeneuh ureueng hayeue, seunang neuh buhan. Lakoe tanyoe Kapolsek, lakoe tanyoe Kapolres, lakoe tanyoe dosen bak Al-Hilal, lakoe tanyoe dosen bak Unsyiah, lakoe tanyoe teungku pimpinan dayah, bangga neuh buhan. Seunang kan? Ah, ci tapike tian. Nyang olah lakoe droen jeuet keu pimpinan dayah, hingga jeuet keu dosen, hingga jeuet keu Kapolsek, jeuet keu Danramil, jeuet keu Kapolda, buet droeneuh peue buet ureueng chik geuh? Nyang cok manfaat soe ureueng? Ah, malèe tan. Watèe droeneuh jeuet keu peurumoh Kapolsek, jak keudeh u kantô sôk bajèe pink, dang sampoe bapak, teupoto, seunang peue han? Nampak itu ibu Kapolsek, seunang peue hana? Padahai salah, jéh ma Kapolsek kon nyan. Meunan cuntoh, nyang keujeuet beuneuthèe droeneuh, bèk neupeudurhaka kamoe, leubeh-leubeh teuh rot mugang neupeuingat ayah. Mak mugang ayah teungoh, ayah kirém péng keu mak u gampông, hana péng lôn nyoe pat 300 tabloe eungkôt sie ayah, 300 nyan ayah jok keu mak, na laén péng bak lôn pat. Nyan peurumoh nyang meuakhlak. Na tom geukheun lé peurumoh neuh meunan? Woi! Na tom geukheun lé peurumoh neuh meunan? Wé lom peutimang aju ah. Nyoe, hai, sayang dah. Ilakoe ngi rumoh. Rumoh tangga hai abang bèk neujok remote bak peurumoh han göt. Meunyoe remote neujok bak peurumoh, teungoh neunonton SCTV, ka icok RCTI lé jih. Maka mak meutuwah sikrek amanah lôn neuingat beugét. Meunyoe droeneuh hana mé neukalon mak tuan ngon yah tuan meulintèe droeneuh singoh dua kali lipat tuwoe keu droeneuh. Camkan baik-baik. Ingat, tuléh bak ulèe éh tuléh di rumoh. Muphom? Hék that-that peungorbanan ureueng. Kiban geukheun lé Teungku Husni meunoe. Teungku Husni su seurak that meunoe. Ha, tiep-tiep nyan ureueng gampông lôn, kamoe Pidie Jaya mandum Meulayu. Nyang beuet Pidie Jaya, Husni Pidie Jaya. Sama-sama Pidie Jaya, toe-toe kamoe meudérek-dérek gampông ah. Lagak that lagu keu meunoe nyoe ho ka geuwoe kan? Sampai kok nyan tu. Sikureueng buleuen rapoh tuleueng gata neuba lam kandongan. Nyawöng tarohan anco badan watèe neupeulahé gata. Umi, ilôn watèe lahé sinyak lôn. Peurumoh lôn lheueh meulahirkan badan lagée lumpuh. Payah undang ureuëng murot dua uroe sigoe, dua uroe sigoe. Lôn tanyong kiban, "Abi, sang-sang tuleueng pinggang lôn teusuet." Watée ipeugah lagée nyan, teumo lôn, teumo lôn kan keuji. Teuingat keu ma droe watée geupeulahé lôn. Tapi hana kupeugah-peugah sibak jih. Hai nyan kode etik jih kan, jaga hati kan. Nyang keujeuet hék that-that, nan deungoe umi bék neupuih-puih até mak, mak bah. Ah, buka, wa basan. Yang pertama, nikmat lahé Nabi Muhammad mempersatu umat. Yang kedua, nikmat lahé Nabi Muhammad nyang keuh keudroeneuh ureuëng inong. Yoh gohlom lahé Nabi ureuëng inong hana yub, ureuëng inong hana harga, dikueh uruek ditanom udeb u, termasuk Saidina Umar nyang tanom aneuëk udeb-udeb. Begitu geuteupeue lé Saidina Umar bahwa nyan aneuëk dara, beurangkaho hana geuteupeue, lalée Saidina Umar geujak-jak, paih geuteupeue siuroe nyan aneuëk inong, geuba u likot moh geukueh uruek, geukueh, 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 lheueh geukueh geumat bak ôk, pam geutumpom. Bri raya iklik aneuëk. Geutanom udeb-udeb, geutanom, geutanom, geutanom. Geuwoe u rumoh. Begitu kejamnya orang jahili. Tapi lheueh lahé Nabi, geuangkat derajat martabat perempuan hingga wanita begitu muli. Tanyoe ureuëng agam hanjeuet thot-thot peurumoh. Pakon? Ureuëng inong adalah penghormatan yang paling rayeuk. Pakon? Tanyoe ureuëng agam bandum taduek lam rahim seorang, maka perempuan itu mesti dimuliakan. Kenapa? Perempuan makhluk ha. Jén dah ah. Tapi rab-rab nyoe Teungku. Neu lôn peugah cerita, neu neu. Walaupun kon jén, tapi ngon jén hayeue ureuëng nyoe. Neudeungoe lôn tanggong jaweueb. Watée Iblih digoda Nabi Adam bék pajoh boh khuldi, Adam han teugoda. Geubeudôh Iblih geugoda Hawa. Hawa langsong, ibeudôh Hawa digoda Nabi, nyang goda Nabi Adam berhasil, buet Iblih peubuet Hawa. Buet ha, sama dengan ureuëng inong ngon Iblih soe hayeue? Hayeue ureuëng inong. Hana patéh neukalon keunoe. Kamoe aneuëk muda nyang gohlom meukawen. Asai uroe Minggu beudôh éh nyan hana meupuet-puet ingat bak duek. Isah lé pikeran. Kutelepon kupeugah jam én peubék. Nyoe mita meu'en sang mangat, na reudok-reudok meunoe, leupie-leupie meunoe sang mangat. Alah kèe na péng ku. Ludoe itelepon lé Iblih biet-biet. "Assalamualaikum, Bang." "Waalaikumsalam." "Abang pat?" "Di rumoh." "Abang pergilah. Adek bosan kali di rumah ni. Kita wet-wet bentar." "Enggak apa-apa, uang ada ma adek ni." Langsong ibeudôh lam tika éh meugruh ibeudôh manoe. Watèe isah lé Iblih hana deuh meunoe hana teupeungaroh. Tapi watèe isah lé Iblih panyang ôk meugruh ibeudôh. Umi, teuh kheun Iblih na beungèh na. "Kami laki-laki tak bisa hidup tanpa dirimu, wahai Iblih." Ada Iblih, Iblih ke? Nah, nyang kafa, nyang muda-muda kafa kira. Nah, maka mak meutuwah hebat tanyoe ureueng inong beureukat Rasulullah. Jeue-jeue lamé teumeuhai uroe nyoe beureukat Rasulullah. Pulo Raya padum pasaran. Aci kalon hi 15. Umi, bereh. Urut droe. Hai. Kalon awak jih bai. Aneuk muda. Na sayang neuh keu awaknyan. Bèk 15 lé peutreun. Dari hi muka sayang neuh keudéh ka. Imi thèe ka kuneng. Ho aneuk muda, kalon keunoe, jeulamé 15 manyam kon mangat mita péng nunggu. Teusut leubo-leubo teuh. Peulom nyang bagian ék u, ya Allah, bulèe dada icong u tinggai. Nyang bagian jak u laôt, ya Allah, teuwoe laôt sibuleuen bacut tahong ngon plôk son warna. Peulom nyang ba pabrék keuling nyan siadeueb teuh. Leuh-leuho ka meulai jih. Tong, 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 tong. Teuwoe seupôt ngon umpang lhok rab saban hi. Nyang keujeuet ho aneuk muda kalon keunoe, hék mita péng, hék mita jeulamé 15 manyam, bèk salah piléh. Deungoe beugöt, keuneuk peurunoe nyang gohlom na peurumoh deungoe keunoe nyang ka na mita lom. Piléh, piléh, piléh judo. Nabi neuyue pipi piléh judo. Piléh-piléh, piléh judo. Piléhlah lagée nyang meuatu. Pertama phon nyang cantik rupa, nyang keudua beuna hareuta, teuma nyang keulhée beugét keuturonan, keupeuet rakan nyang na agama, teuma nyang keulhée beugét keuturonan, keupeuet rakan nyang na agama. Oi, kalon keunoe. Nyang pertama mita peurumoh bi jamaliha, beucantik, beulagak. Keupeue? Bék tuwoe tapuwoe. Nyot geuba, bék takheun gob droe hai geukhém nyoe geuba. Nyan beulagak, kecantikan itu relatif. Asai ka lagak bak droe ka jeuet, bék tanyong bak gob. Droeneuh nyang jeuet keu mak ureueng agam bék that protes. Mak, ci neukalon deungon na lagak, asai ka jeuet bak droe, keumanö ka oh jeuet. Ladôm mak keumanö na ka ci mak kalon. Eukeu kiban hi. Watée neukheun aneuk gob kiban hi, neubeudôh neulhôh droe neupeuhi. Aneuk muda mita, watée mita lagak, pareksa droe silée. Sidang meukaca, nyan igoe matic manual, si oke lé. Kira-kira muka hi muka LR toh mita labi-labi. Bék muka hi LR toh galak keu hai ék, hana ilham. Nyang keudua, mita dara barô bi maliha nyang na hareuta. Bék sama-sama gasien meukawen lam ti, nyan pih payah kalon-kalon cit. Bék tanyoe aneuk ureueng muka capli meukawen ngon aneuk ureueng muka meuh, hai lham. Aneuk ureueng muka capli, ya ngon aneuk ureueng muka bawang, meunan lah kira-kira. Nyang keulhée mita dara barô bi nasabiha, kalon keuturonan. Geusurah lé gurée-gurée bi nasabiha, mita peurumoh nyang le keuturonan. Tanyong bak peurumoh calon, gata aneuk keupadub? Lôn bang aneuk keu phon. Na adoe keuh? Hana. Sidroe kutok nyang kheun dek tapending lé siat. Telepon laén lom. Ka pandai awak? Lôn mang awak Meunanjong. Aneuk keupadub? Aneuk keulimong. Na adoe keuh? Limong boh treuk likot. Nyang nyan. Pakon deungon le bijéh keuturonan tanyoe seunang Nabi. Tanakahu wa tanasalu, meunikah lé gata, meuaneuk beuleu-leu lé gata, dubna le beubék itu meukreueh ôn punyueng. Abu, amanah lôn, neuraéh dua boh sapo treuk, neuraéh. Hak ék neubeudôh neuseuk nyang nyan meunan. Oh, hai lah. Dua anak cukup. Saboh ipok lé bui. Saboh itamong lam meusén koh padé kabeh. Peusit Abu, Umi, lôn peugah bak droeneuh, sigoe meulahirkan sigoe duroh dosa. Sigoe meulahirkan sigoe duroh dosa. Malam nyoe woe cukéh yah hai. Ayah, mamak kok jak dosa ka. Nyan lakoe beumuphom. Beutôi ka peugah, beutôi. Yes! Bukai lé. Anan deungoe lé, ya. Nyang peurtama mita dara barô beulagak, keudua beuna hareuta, keulhée beugét keuturôn. Nyang keupeuet mita dara barô diniha nyang na agama. Hai ureueng agam, pakon payah mita peurumoh nyang muphom agama? Hadis Nabi, "Al-mar'atu madrasatul ula lil walad." Ureueng inong guru peurtama bagi aneuk. Carông han carông aneuk teugantung bak awak nyoe. Oh, ayo. Tanyoe lakoe ureueng mita raseueng, tajak beungoh tawoe su, tapi aneuk bak soe tinggai? Bak peurumoh. Pakon aneuk miet jameun carông, mai carông. Pakon aneuk miet lewat nyoe klop pri bangai, mai tinggi-tinggi. Mak jameun leu keunoe, lôn teuingat keu mak lôn jameun. Geuseumupéh, teungoh seumupéh. Neuk kheun, "Wujud qidam baqa," geupeunoh bak lôn. Pertama niet, dua berdiri, mak jameun. Mak inoe na peunoh tanyong keu aneuk. Peusoh-soh deh. Nyang na teuh seupôt pakat main TikTok ngon aneuk. Mai keu aneuk likot ataupun aneuk ikeue. Ha, geujak mak. Ho. Anco, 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 anco. Nyang ka jeuet aneuk muda, bék salah mita dara ba. Mita péng beusunggoh-sunggoh, mita mai nyang hi ureueng bacut. Ka, woe batat. Bék panyang that inan. Hebat tanyoe ureueng inong beureukat Rasulul. Lôn tanyong bak ureueng inong gampông Pulo Raya, na cinta keu Nabi? Na sayang keu Nabi? Beutôi? "Man ahabba syai'a kasura dzikruh." Nyan hadis. Cit barangkasoe nyang cinta sesuatu sering sebut-sebut sesuatu. Meunyoe droeneuh cinta keu Nabi, na tom neumeuseulaweuet? Beutôi? Na le? Tunyok jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 200 goe. Meunyoe na kubi péng 100 ribèe. Nyoe péng lôn kon BLT taroe keu lôn. Nah. Ha, beutôi hana cinta lôn. Padahai mak kan, padahai. Geubuka pintoe rezeki beureukat seulaweuet keu Nabi Muhammad. Nabi nyang paleng sayang keu umat Nabi peue? Tajak bak Nabi Adam, "Ya Nabi Allah, Adam syafi'ni, bi syafaat keu lôn." Peue geuseuôt? Nafsi, nyang seutia Nabi Muhammad. Seutia that-that mi, e Nabi Muhammad. Neujak cok umat mi, e dalam nuraka. Di apui tutong mi, e hana neuingat. Nabi Muhammad mi, e umat neumita. Paleng seutia Nabi Muhammad, maka mak meunyoe cinta keu Nabi beuseulaweuet. Na pakat na meuseulaweuet tiga? Ci kheun sama-sama. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam. Ya habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad ya mumajjad, ya imamal qiblataini. Perbanyak selawat kepada Nabi Muhammad. Ka jeuet droeneuh ureueng inong kok mangat na mak teungoh meuseulaweuet, sallallahu wasallama. Eungkot neucroh, seulaweuet meurumpok. Teungoh geumosok, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Meurumpok meuseulaweuet. Teungoh sampoe habéh ya. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Su hana payah bloe, nafah hana payah sewa, tinggai beu. Pasoe sinyak lam ayôn beurseula. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, salam alaika. Sinyak teungeut lakoe meugrong-grong. Hai tem teungeut lakoe, ayôn lakoe sigoe teuk. Mat bak aki, oh saiba, oh saiba, oh saiba. Hana lôn tuoh lé. Insya Allah teungeut lakoe tinggai han tatem sagai. Umi sekalian, woe bak set. Padub boh ka nikmat lahé Nabi du, yang pertama mempersatu umat, yang kedua hebat tanyoe ureueng inong berkat Rasulullah. Apa dua? Poh 11. Kok brat awai? Ya ada, 15 minit tu dak woe. Bèk. Boh ci peugah, poh padub tawoe. Ilong ada poh 2 jih, yang penting pengertian. Hai maksud lôn kadang tatreun teuk deuk dak pajoh bu maksud lôn nyan. Bèk na pike laén, lôn hana kupike laén. Meunyoe katanya hana kupike lôn. Ka neubi, neubi, hana neubi, neubi, peugah buah. Beutôi mak, ilong pat mantong lôn jak dakwah nyang katanya hana kupike lôn. Yang pertama kali pike media, hana payah kupike lôn lé. Ya, kan kampung kan? Meunyoe ka peutuléh lam ileumèe Allah duek déh, teutap duek déh, hana miseue. Hana pike-pike lôn. Kampung sebab teungku hana geujak mita, teungku geujak mita ampun. Ya, rot keu kèe bere hakim. Boka, nyang keulhèe nikmat lahé Nabi Muhammad, neupinah perbuatan-perbuatan bansa jahiliyah. Hana lé judi, hana lé mabök, hana lé zina, lheueh lahé Rasulullah. Meunyoe meunan tanyoe masyarakat Pulo Raya, pinah lam gampông judi, pinah lam gampông mabök, pinah lam gampông zina. Nyang geukheun judi, tiap-tiap sesuatu yang ada taruhan itu judi. Hana meucéh maén péng-péng. Maén poli, nyang talo suet bajèe, judi. Maén ludo, nyang talo tinggong-tinggong, judi. Maén ludo, nyang talo cok karet ikat, judi. Maén seukak, nyang talo bayeue-bayeue ie, judi. Teuma judi jameun ngon judi uroe nyoe beda. Judi jameun, ureuëng jameun brok-brok akai ureuëng jameun na iduek sifeuet malée, ya. Han geuteujeuet buet mungkar lam kawan ureuëng, geumita lampôh-lampôh soh geucah geumaén judi. Teumpat maén judi jameun lagée umpung bui. Teujak bui ureuëng maén judi geuplueng, ibui ilét ipike ngon ka iplueng. Uroe nyoe maén judi bak aki riin meulasah. Maén judi sambilan deungon khutubah, maén judi bak-bak keudè kupi. Ka geupeuhareuem lé ulama game domino ataupun chip, nyoe berkembang cukup luar biasa. Ilôn hana lôn kheun keu ureuëng droen nyang maén judi, lôn peugah huköm neudeungoe beugöt. Hadis Nabi, "Man la'iba min nardashir faka'annama sabagha yadahu fil lahmil khinzir." Cit beurangkasoe nyang bermain dadu, hana geupeugah chip inan. Item seukak, item ludo, item batée, item cato, item judi chip. Faka'annama sabagha yadahu fil lahmil khinzir. Ureuëng maén judi, tapeugah ju chip, ureuëng maén judi chip saban lagée geucok jaroe, geuculok lam asoe bui. Imam Nawawi geupeusaban bak geutafsirkan hadis nyan, ureuëng maén judi saban lagée ureuëng pajoh sie bui. Ho rot saban, rot saban-saban hareuem. Judi hareuem, bui hareuem. Meunyoe meunan taduek tapike malam nyoe sama-sama. I kaphé-kaphé tai pajoh bui sigoe minggu sigoe. Keupeue? Nak timoh ruoh nyang mangat lam tuboh. Ureuëng Islam uroe nyoe, aneuëk bansa teuh, aneuëk droeneuh, lakoe droeneuh, geupajoh bui tieb malam. Hana péng ngon geubloe keu droe geuh, geupreh bui boh seudeukah. Seungab kan? Tanda leweng. Dum geuh nyang seungab-seungab nyan ka timang cok ulée, thap ulée keunan. Saboh. Nyang keudua bahaya lom. Teungoh maén chip ka ibang, beudôh jak seumbah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka ibang. Beudôh udeb kran jak meuwudhu. Lam tafsir Ibnu Katsir ada satu hadis. Kiban geupeugah inan hadis nyan. "Masalul ladzi yal'abu min nardi summa yaqumu fayusalli." Misel-misel ureuëng maén judi. Geubeudôh geujak seumbahyang. "Masalul ladzi yatawaddau minal qaihi wad damil khinzir summa yaqumu fayusalli." Saban cit ureuëng nyan geumeuwudhu ngon nanoh bui, ngon darah bui, geubeudôh geuseumbahyang. Teungoh azan ureuëng maén chip. Trrr, trrr, trrr. Hap ibang, cok HP, cok langkeh, meuwudhu. Nyan ie bak kran nyan lagée nanoh bui, lagée darah bui. Hai abang lôn, ci teumikir jak. Ci tunyok bak lôn malam nyoe, 100 droe gob maén chip, padub droe na nyang meunang. Sejarah membuktikan tidak ada orang yang menang dengan judi. Kecuali memang menang takalon, lheueh menang, menang bak buet hareuem, rezeki nyan hana barakah. Nyang peurtama, neupuwoe rumoh nafakah nyang hareuem, neubloe breueh, neubloe eungkot, neubloe gulée, imagun lé peurumoh, desya droeneuh neupuwoe ata hareuem u peurumoh. Nyang keudua, ipajoh lé peurumoh, ipajoh lé aneuk, neupajoh keu droeneuh. Seubahagian jeuet keu ék, seubahagian jeuet keu darah, seubahagian jeuet keu mani. Iduek lam tuleueng sulbi, neumeurhubungan ngon peurumoh. Mani droeneuh itamong lam rahim peurumoh, peurumoh hamil, pandai mani, mani chip. Hab lahé aneuk, peu aneuk, aneuk skater. Nak pikir-pikir yu. Bijéh bansa teuh. Bansa mulia, bansa Aceh. Hék para ulama geukhak palek MPU hareuem. Lawan peundapat MPU. Nyan dub nan bansa Aceh ka. Ilôn hana keukuatan nyoe kamoe teungku-teungku lôn, Teungku Muhammad Saman, gurée-gurée nyang na keukuatan kamoe sit nyoe. Pek-pek saudara-saudara, pek kamoe encip, pek kamoe encip. Nyang pap ma pek kamoe encip. Nyang keuhinoe bak mim nyoe, kamoe hana keukuatan cegah maksiet lhée macam. Nyang peurtama biyadin, keukuasaan para peumimpin. Nyang keudua bilisan, para teungku-teungku, para abu-abu, lewat mikrofon pengajian, lewat mimbar dakwah, mimbar khutbah. Nyang keulhée biqalbih, droeneuh kon peumimpin, droeneuh kon ureuëng malém, wajéb benci ngon até nyang namanya maksiet, salah saboh judi. Meunyoe kamoe teungku jak tham, hai, kamoe encip inoe peue kheun teungku, kutumbok na uma nyoe. Nyoe peue kon? Ah, tapi meunyoe polisi jak dia meunan. Bèk encip. Geuh, Pak. Geuh, Pak. Bi meulawan, thum bak ulée. Apa? Bak lé meulawan. Apa nyoe? Iduek meucit na beudah-beudah. Ngon mini-mini peuduek keumah mai. Ilong ngon pukul tembak ngon. Weng, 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 weng keju, weng, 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 weng keju. Nak geuweng lam nuraka keumah ma keuteungoh. Nyan nyang peurtama huköm, nyang keudua. Hai. Hai. Geutanyoe uroe nyoe ureuëng benci kafé, nyoe bukon? Di saat kafir menghina Islam, benci tidak? Watée Ahok melecehkan Islam, benci tidak? Ahok itu orang Cina, nyoe bukon? Sama dengan tanyoe beungéh keu Cina, malah peugah lom PKI bangkit lewat kelompok Cina. Kita benci Cina, hana sadar uroe nyoe tanyoe pendukung Cina. Lewat domino. Super Win. Saboh B 70 ribée untuk peukhém-peukhém meubusi. Siat ikhém ka abéh, man saboh B ka hana trok 5 minét ka abéh. Neucok 15 ribée, neubloe kupi, neubloe kuéh, neujok keu nèk droe di rumoh, siuroe seupôt khém. Oh, hai. Nyan nyang keudua, takalon nyang keulhée inoe. Saboh B 70, paleng ubit simalam 'oh 500 ribée ka abéh péng. Ka, abang. Mak tanyoe ngon ayah tanyoe lam kubu. Ka meuninggai geuh. Mak tanyoe ka ureuëng taat, yah tanyoe ka ureuëng, lam kubu teungoh geusiksa, teungoh buhuek ngon dosa. Ureuëng buhuek peue peureulée peulam? Sama deungon mak tanyoe peureulée pahala. Adak meudeh meunyoe gata-gata na utak, na pikeran, geulantoe ka bloe chip 70 ribée, ka bloe seumén saboh sak, ka wakaf keu ma keu lam kubu. Cok, gata peungan li, apa jauh? Undang lom kèe. Hang kutong peugah lé, ku susah ka ku pike ni. Teuh ku pike keu chip nyan ku susah ku. Nak meunan budé bak utak tembak apa saboh. Tapi lôn mohon bak abang-abang lôn bèk beungéh ni, lôn hanya mengajak, beusadar, bandum tanyoe na salah, peue lôn hana salah na, cuma kita dosa kita berbeda. Maka kita bertaubat kepada Allah. Syurga bukan milik orang baik, syurga milik kita bersama. Bertaubatlah kepada Allah. Karena kenapa? Al jannatu uiddat lil muttaqin. Syurga Allah janjikan bagi orang-orang yang bertakwa. Anda mesti hati-hati dan waspadalah. Mak, na seunang lakoe weng chip? Ya beutôi ni peungeut. Mak, woe u rumoh peugah bacut bang, "Abang, lôn jeuet keu peurumoh droeneuh abang, neupuwoe ata haleue keu lôn abang. Lôn seurahkan jiwa raga lôn keu droeneuh abang, neupuwoe ata haleue keu lôn abang." Meunyoe hana geupatéh lam doa neukheun. Ya Allah, neubi lakoe lôn mudah rezeki, ya Allah. Neubi rezeki nyang haleue keu lakoe lôn, ya Allah. Bèk roh geumaén chip, ya Allah. Deungoe-deungoe. Hana patéh lom singoh sambilan magun-magun kheun. Insaflah wahai manusia, jika dirimu ternoda. Ikah ka magun bèk meusindé-sindé that. Hana geupatéh lom bak binéh geulinyueng geukheun sira neuéh, sira geuéh. Bila Idrail datang memanggil. Insya Allah, doa istri mustajab. Umi neumeudoa nyang gét keu lakoe. Na deungoe mak? Karena kita manusia. Manusia yang baik bukan manusia yang tak bersalah, tapi yang mau taubat daripada kesalahan. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Peujiôh bala baca wakul, eunteuk buka chip tigan bak aplikasi chip. Siap tigan jaroe. Bèk lé hu bak hapus laju. Thap tigan. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Ha, tahu ikon maksud lom. Kul la wa qul ja. Ha, saya sidroe pakat ku imum. Lheueh baca wa qul ja, huwa syublak, hapus, oke. Singoh jak kedai kopi tinggi-tinggi tu. Hana buka HP kok, ka kutobat. Taubat. Download laju. Han. Download laju. Han. Boh seudeukah kok jai. Oh, dah, dah. Ha, bèk meunan. Bertaubat kepada Allah. Wa basan. Yang pertama pinah ju. Yang kedua lam kampong pinah mabok. Nyoe mabok sare ureueng nyoe, SMP ka mabok tu. Dak eun SMP ge meuruahi kadung. Apa dah pi? Padan pijuet mata. Jak dah, ha? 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 Patah glueng sampai meulukok-lukok sampai. Lam kitab bahasa mabok kheun muskirun. Uroe nyoe ikheun deungon nafza. Nyoe ka ingat beugöt. Nafza, narkotika, alkohol, psikotropika, zat adiktif. Deungoe lôn waktu. Narkotika teuh-teuh heroin, morfin, kodein, demerol, metadol. Alkohol teuh-teuh bir, Grand Stand, whisky, brandy, double white, martini. Kok göt nan? Psikotropika dua macam, berbentuk padat geupeunan pil ekstasi, berbentuk tepung putih geupeunan sabu-sabu. Nyoe sabu-sabu lam kampong luar biasa. Apabila droeneuh abang lôn ka candu sabu-sabu, akan keunong peunyakét paranoid. Apa itu paranoid? Rasa malu yang berlebihan. Han teujeuet duek lam kawan ramé malée keu ureueng dan akan keunong peunyakét meutot-tot. Watée hana keunong babah. Apabila seureueng neupiep sabé, dada droen busum, ibeudôh, asoe gadôh, pakon ipoh lé asab. Kareuna sabé pueb asab, lé meucak kaméng pueb bée. Lheueh tot sagoe jih ibeudôh asab lam pluek kuah hirup. Brr. Ike-ike anjing aku. Yang terakhir, zat adiktif. Yang pertama, zat uhu bak lem cak kaméng. Yang kedua, nikotin bak bakong ijo. Nyan piep ganja ka kureueng, ka kureueng. Meunyoe na piep-piep ganja hana meungon. Peupiep sabé. Ataupun malam baroe kejadian di Aceh Utara, ada sekelompok di kafe reumang-reumang sedang ngelem. Inong-inong agam ngelem. Cok ma tanyoe jameun yah tanyoe geubloe lem cak kaméng geutempé tangen. Ijih ibloe lem itempé pruet ih. Ipasoe lam keureutah ipeuduek bak idong. Nyan barô paih ngon bak limong-limong, kaya limong-limong. Pak, dua ngon paih. Ijih mak meunyoe ureueng piep sabé nyan plai. Meuseu kapa deungon hipo jih ipeudong. Ipeudong. Blak! Nyan lam ulée jih kapai teudong. Nyang keubeh buet kapai ka trok Medan. Nyan meuseu kan lheueh piep sabé Maghrib nyoe, nyan sampai Maghrib teungoh han teungoh ni. Irugi-rugi tayue peugah ipah nyan, keureuja sampai suboh. Hana teungoh-teungoh ni. Ada-ada sai rugi-rugi pakon ni kana stamina. Ya, abang sadar. Sadar. Ha, ka jeuet piôh, ka jeuet piôh, ka jeuet piôh, ka jeuet piôh. Ka jeuet piôh. Ka jeuet piôh. Tapi meunyoe inoe sang hana lôn kalon. Lôn kalon lé. Gleh muka. Meunyoe na sang nyang baru-baru coba na sang. Tapi ha, muka jih meuri mak meunyoe ureueng keunong sabé di muka meucakap muka. Nyan kok ganteng-ganteng kali. Kok pulang tak ikir-ikir lah, oke ku. Ah, na deungoe lé, yo. Yang terakhir pinah lam gampông zina. Nyoe jaga aneuk beugöt. Terjadi zina tiga faktor. Padub boh? Yang pertama, terjadi zina gara-gara pergaulan bebas. Tabiarkan aneuk udép lam pacaran. Na meucewek aneuk? Na pacaran aneuk? Alhamdulillah na dulu. Masa ka peugah hana pikir nyang beutôi sih. Mau tanyong teuh ma teuh yah baru beutôi. Hai. Mak, iseuôt keudroe. Kita malam ini berbicara hati ke hati. Jangan ada dusta di antara kita. Saat nyoe droe iseuôt langsung spontan na iseuôt. Sama dengan kita bangga dalam kemaksiatan. Saboh. Hai. Dikala ka tameucewek, ka meusapat dua droe inong agam, Iblih datang. Iblih na aneuk sikureueng neuk, salah saboh bernama Akwar. Akwar ipruh bak keumaluan ureueng agam, ipruh bak keuduek ureueng inong. Droeneuh mak aneuk neumeucewek i luwa, nan teupeue droeneuh aneuk meucewek? Hana beutôi, hana teupeue. Hana teupeue. Bit. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, berkat peringatan Maulid, rhot ujeuen biasa makbul doa. Meunyoe geupeungeut lôn ureueng nyoe bak geuduek, ya Allah, bèk jeuet geubeudôh lé. Nan teupeue aneuk meucewek? Nyang ka di ureueng seuôt ka? Geuteupeue meuhan? Ah, cok aneuk seuôt deh. Orang tua yang membiarkan anaknya dalam kemaksiatan tak masuk syurga. Tertulis di pintu syurga, "Anti haramun ala dayus." Rugoe ibadah. Rugoe jak beuet, rugoe jak meuratéb. Astaghfirullah, la ilaha illallah. Dan meuzikir klik lom. Sa'altuka ya Ghaffar, afwa wa taubata. Di rumoh meucewek. Jaga aneuk mak meutuwa. Oi, jaga. Mak, ayah lôn, hék neuibadah calon-calon, teukeudi maté neuh, dosa aneuk nyang ipeubuet ilée keudroe neuh. Pajan barô hana ilée-ilée keudroe, lheueh maté jih barô iplueng keudroe lom. Aneuk jak cok lé agam rumoh neubi jak, han seulamat, han seulamat, han seulamat. Peulom jak cok ngon honda meucungkak iku nyan, peue honda nyan? Harrier. Pengalaman. Jak cok ngon honda. Trok keu rumoh, tet, tet. Assalamualaikum. Geujak mak gampông Pulo Raya buka pintu. Waalaikumsalam. Ya Allah, nyak Fauzan lagoe. Peue na pakat na? Na Intan, Iin. Iin. Ya, Mak. Bang Fauzan ikeue, Mamak bilang Intan geusiap-siap ni. Beuda manoe-manoe lakée idin, Mak, idin bentar ya. Nah, Intan pigi Bang Fauzan ke Sigli bentar bikin laptop. Laptop kakak dah rusak. Meunyoe Honda Warrior nyan mak hanjeuet duek ceunek walaupun ikeue droe ceunek, sakét keuieng teuh. Karena sila keue miyueb sila likot manyang. Dia duek meunoe, meunoe, teungoh mungken. Meusak, meusak tuleueng keuieng teuh. Payah phang. Watée taphang likot Honda Warrior, nyan ubena burong-burong, jén-jén, pat labeuk toh nyang keunan bak Honda nyan ijak. Nyan mata teumai phang likot nyang ka keumeunong. Ulée aneuk inong leubeh manyang daripada ulée aneuk agam, karena sila aneuk agam miyueb. Sama dengan manyang aneuk inong. Watée manyang aneuk inong, aneuk agam kon iyueb keu aneuk inong. Watée iba Honda, ibalap-balap, watée irem, watée irem sigoe-goe. Teurubah ucong ulée aneuk agam, peue keunong. Sesuatu yang berharga bak tuboh aneuk inong keunong bak ulée aneuk agam, kan lagée keunong setrum listrik. Drrrr, nah. Beudôh jak maén, jak binéh-binéh pasi, duek peugah-peugah haba, pulo agam mulia bacut. Adek, abang, tahu nggak apa beda adek sama ombak? Nggak tahu, Bang. Adek, ombak tu bicah di pesisir pantai, adek bicah di hati abang. Mana buktinya, Bang? Imat jaroe. Sampai ajal menjemputku, ku kan selalu mencintamu. Inong nyan bak idang pok rubah. Nyan watée ka rubah lagée nyan, terjadilah apa yang terjadi. Iblih ka na buet meunoe, ipruh bak keumaluan ureuëng agam, syahwat ureuëng agam makin tinggi, ipruh bak kudok ureuëng inong. Perasaan ureuëng inong terbuai, terbuai lam rayuan gombalnya ureuëng agam. Akhirnya, pajan teukeujot sigoe, watée tiang gon ka patah, bola ka beureutoh. Abang tega-teganya merebut perawanku. Abang tanggong jawab, ka jeuet meunyo agam-agam gét akai, meunyo agam brôk akai. Peue pasai kèe tanggong jaweueb? Buet abang, ilôn kulakèe, kah kupeukabi. Uma sakét that. Nyan kon di sini sakét, meusaboh tuboh sakét. Ha, ka jeuet aneuk ka jaga droe. Mak, ilôn kupeugah han. Neupatéh jeuet han. Meunyo ka iteumeung jak ngon agam, meunyo ka iteumeung jak ngon agam, walaupun han iteumeung cetak gol penalti, nyang kilik meurumpok. Nyang kilik, shu, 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 shu. Nyan tak meurumpok. Sebab Iblih hana buet laén. Watèe gohlom dipeukrab, watèe ka ipeujareueng, nyan tugaih Iblih. Awak nyan peungalaman ni, Pak, ni. Hana peureunah anggab aneuk droeneuh gleh that-that mantong nyang ka meucewek. Teungku, meuseu aneuk lôn ngon teungku meucewek. Ka lheueh tunangan, teuma teungku nyan na geubeuet 10 thon. Geucok aneuk lôn ngon moto Avanza, rencana geujak bak Sigli jak bloe bajèe nikah. Man ngon teungku ka hana peue-peue nyoe. Teubak teungku hana alat sajan geuh. Ilôn ka lôn kheun keu teungku. Neucok perbandingan meundum teungku nyan peue lôn kon teungku. Iblih hana, nyoe kon masalah keu teungku ngon kon teungku. Iblih hana turi teungku, yeh cerita jameun Syekh Balsisah, 1000 leubeh aneuk murid ipo lam awan. Itawan lé sidroe ureueng inong ikheun, "Neumeuzina ngon lôn, peue neujieb minuman, peue neupoh aneuk miet." Geupiléh jieb minuman, dudoe-dudoe geumeuzina. Syekh Balsisah, GAM ka jaga droe. Keumah keuh, hana peugah pasal saleh droe keunan. Kupiah lam bagoe ipo. Ah, nyang keujeuet mak, ilôn bangga mak. Lôn teumasuk muda lôn meukawen. Ha, pakon nyang keu bak kupike keunan. Ha, kupike ke. Teuh keu u gob nyang meucewek ngon Honda hawa ku. Sehingga kupeugah bak mak ku, "Mak, ilôn kumeukawen." Mak manyak-manyak, adak manyak meukawen. Ha, alhamdulillah mak meutuwah, lôn jak beuet tamat SMP, langsong lam dayah, hana treb lheueh nyan padub thon dayah, 7 thon, 8 thon, sekitar sikureueng ka lôn meukawen. Ya, mana alhamdulillah mendapat nikmat dunia. Si. Boka woe bak thon. Nyang keudua, penyebab zina gara-gara pakaian. Nyoe ureueng inong deungoe beugöt. Tôb aurat ureueng inong dua macam. Tôb warna aurat dan tôb beuntuk aurat. Tôb warna, tôb beuntuk. Uroe nyoe warna kulét meutôb, beuntuk tuboh gohlom meutôb. Lôn peugah huköm kon keu bakhé babah. Teuh tôb beuntuk, bak cot bèk deuh cot, bak lhok bèk teupui gob na lhok. Wajéb tôb. Ureueng inong pakèk jilbab sawak keunoe, jeuet lam agama han jeuet. Nyan hana geukheun tôb ulèe. Nyang geukheun tôb jilbab peutreun, seulingkar dada wajéb peutreun. Teukeudi hana patéh, droen dosa, rugoe neupakèk jilbab meunyoe model meunoe sawak, tidak sah lam agama. Hana jeuet keu buet mak. Ya, uroe nyoe cit lagèe nyan, sôk bajèe seumpét-seumpét. Meunyoe kira-kira hana gèt meuhi cindot, mita laén dipasoe na gèt cindot. Ha, nyoe huköm lôn peugah mak, lôn kon bakhé babah. Aurat ureueng inong neukalon keunoe. Bèk ilèe kupeugah watèe uroe neuwét-wét ngon daster 'oh noe, ha. Masa boh nyan neuwét-wét. Daster nyang lagèe bintang rayeuk meunan, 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 ha, meunan, keunan. Ha, bèk ilèe kupeugah keunan. Nyoe malam nyoe neujak bak dakwah saré dosa nyoe. Likot gaki ureueng inong, empat mazhab sepakat, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali, likot gaki aurat, hana khilaf. Meunyoe masalah cadar na khilaf. Mazhab Syafi'i dua pendapat, cara cadar. Pendapat pertama wajib pakai cadar, pendapat kedua jeuet hana cadar. Malah geukuatkan lé Syekh Ibrahim Al-Bajuri. Meunyoe na syarat tanyoe ka ék pakai cadar, alhamdulillah, ka ék bak pendapat Abu Ishaq. Tapi masalah likot aki hana khilaf. Nyang keujeuet bèk jungkat-jungkat keu cadar. Cadar hana masalah. Nyang droe likot aki saré deuh, nyan teuh uroe neuwét-wét rumoh meujilbab tan. Trok mugée eungkot. Eungkot. Daster raya kitiek, taloe BH meupék-pék u luwa. Ya kan bakhé babah kupeugah. Padum eungkot nyoe. Bajèe raya takue. Ureueng muka eungkot dikeue, nyoe padum. Nyan mata ureueng muka eungkot ho. Ah, keunan. Sang-sang teuh teungku bakhé, kon bakhé lôn peugah huköm. Idroeneuh hana neupakèk jilbab, ikheun lakoe neuh, ho teumai na lôn ayah, kon tapakèk jilbab. Alah ayah meuikeue rumoh pih murtad. Melecehkan hukum. Toh lam murtad tanyoe agam jak keudè kupi. Oh, cok remot, keupeue buka kitab nak tabeuet murtad. Contoh, jieb ié geuyue ngon jaroe uneuen nyan. Neubeudôh neujieb ngon jaroe. Ikheun lé gob, "Hai, meukroh ngon wie, meukroh nyoe, meukroh jih, murtad." Nyang keujeuet meunyoe hana iéleumé, bak tameularit jeuet keu kafé, hati-hati. Maka jak beuet. Oh, bak that lom bèk panyang that inan. Nyang keulhèe teujadi zina gara-gara media elektronik. Nyoe inoe teuboh ureueng uroe nyoe nyang masya Allah gadôh urat malèe. Aneuk inong maén TikTok uroe nyoe nyang masya Allah, malah di Aceh ka na organisasi perkumpulan TikTok lempap nyan na. Bangga lom teuh uroe. Mak, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah boh. Uroe nyoe, nyoe uroe nyoe, nyoe uroe nyoe. Mantong na abu-abu, mantong na teungku-teungku. Uroe nyoe, aneuk dara demi meurumpok viewer-viewer bak TikTok, demi meurumpok péng, rela uram-uram mom deuh-deuh bak YouTube dum. Neupreh 10 thon keu ukeue, ilôn bak YouTube, beumeutuwah lôn, neuingat. Neuingat. Nyoe lam dakwah barô malam nyoe kupeugah haba bahasa sampai deuh uram mom laén dalam tu. Kuteupeue lam kawan nyoe lé nyang dèe-dèe kuteupeue. Ka jak piôh Teungku meutuwah, sadarilah donya Teungku meutuwah maté keumah ma teuh. Ijok HP lé gob nyan kan program Yahudi lam menghancurkan Islam. Gara-gara HP nyoe anco generasi, ipeuteubiet phon HP tiet-tiet. Sehingga uroe nyoe jameun 2006, 2007, 2008, 2009, peugah haba ngon HP, "Pat keudéh, rumoh bang. Ngon soe sidroe bang." Nyai kamoe agam ulèe uyuek aki beuteuh. Uroe nyoe nyan ban video call, i rumoh idéh, i rumoh video call. Poh 2 malam video call. Mungken saleh poh 2 malam. Ikei beuteuh. Ya agam tan lé bajèe, ya inong tan lé jilbab. Kadang-kadang singon TikTok i rumoh. Ya agam balée tan lé ka deuh bulée dada ka lagée umpung bui. Tiep uroe Tuhan udeb lam murka Allah. Tiep uroe Tuhan udeb lam maksiat kepada Allah. Malam nyoe hana payah peugah keu gob re. Donya maksiat gob meucewek meuzina ponda lonte dum. I rumoh droe dum lonte uroe nyoe. Neujaga aneuk di malam, bèk gadôh peugah haba ngon ureueng nyan. Neukalon kama aneuk nyoe mak ngon HP nyoe leubeh bahaya bak burông tujoh. Aneuk agam na burông tujoh itot keumuñan, aneuk droe na kama, hinoe itot keumuñan. He, hong dadat na umu, na ubat ruboh pisang mu, ruboh pisang klat. Jen pari gunong gurte gunong tunggu meusapat keunoe bakée. Pugoe si putri aneuk bang baka. Huh. Aneuk i putri meugroe-groe teungeut han jaga, tapi meunyoe ngon HP nyoe. Assalamualaikum, Dek. Waalaikumsalam. Pat keudéh lam kama ngon soe sidroe bang. Dek, abang bak jeuneulah. Hak ibuka jeuneulah, blub lam kama. Pan teupue droeneuh. Meugroe-groe teungeut ngon lakoe. Nyang keujeuet kama aneuk inong neupéh jeureujak, beusoe bubenoe neupéh. Han seulamat dikeumah hai. Nyoe peugah haba lagée cerah beukah meulayeue. Deungoe, deungoe, deungoe nak wow. Nyang ku. Droeneuh neubeudôh tahajud, macam seumayang tahajud lom. Meuratéb ngon lakoe, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Lam kama deh, masya Allah, masya Allah. Meudoa lom, "Ya Allah, neubi beujiôh bala corona, ya Allah." Corona lam kama. Ini kejadian di Aceh, kejadian demi kejadian terjadi. Nyoe amanah ka lheueh amanah, amanah tinggai neupeutimang sagai. Neujaga aneuk meunyoe droeneuh hawa tamong syeuruga. Rugoe neuibadah. Rugoe neujak beuet. Rugoe neumeuratéb. Meunyoe awak nyoe han neujaga, fitnah paleng rayeuk keu ureueng chik nyang keuh bak peutimang dara. Jaga awak nyoe. Meunyoe kira-kira hai patéh, yue teubiet i rumoh, bèk woe lé u rumoh droeneuh. Pakon? Bèk murka deungon Allah Taala. I gata pih inong-inong beusayang keu ma ngon keu yah keuh. Ma geuibadah teuh lam bèk gara-gara kah ma ngon yah tamong neuraka. Ka maksiet ka jak ngon agam rata rhueng agam ka lhat-lhat droe teuh uroe. Ma ngon yah lam neuraka geutinthop teungoh. Nyang ma ngon yah ka meulak-lak meunoe jih kheun beutôi, inoe ka nyang kheun beutôi. Nyai gata nyang muda-muda pih lagèe nyan cit. Bèk teuh uroe Minggu ka rayong aneuk gob. Singoh na aneuk wakah rayong lé gob paki. Oi, ui. Neudeungoe siat treuk. Woe bak thon. Nyang keupeuet nikmat lahé Nabi Muhammad membawa agama yang murni, yakni Islam. Nabi memperjuangkan Islam hingga Nabi keuneuk wafeuet. Nyoe biasa Teungku Mubalek geupeugah lahé na, malam nyoe lôn peugah wafeuet Nabi. Pajan Nabi seuneulheueh neupeujuang Islam, Treun ayat terakhir nyang geukheun lé gurée tanyoe Teungku Muhammad Saman manoe. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum, atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina." Neucok ayat nyan lé Nabi neupeugah bak sahabat, "Wahai sahabat lôn, uroe nyoe tanyoe hana payah muprang lé, Islam ka jaya, Islam ka merdeka." Ubena sahabat mandum seunang, pakon hana payah lé muprang. Tapi na sidroe sahabat nyang geurok ie mata. Siapa? Saidina Abu Bakar. Abu Bakar di hadapan Nabi neuplueng keudeh u rumoh neuklik Abu Bakar. Geudeungoe lé sahabat laén, sahabat laén pun neujak bak Abu Bakar, "Wahai Abu Bakar, kenapa dirimu menangis?" Pakon neuklik Abu Bakar? Geuseuôt lé Abu Bakar, "Wahai sahabat sekalian, ada dua rahasia yang tersimpan di baten lôn lewat dua boh perkataan Rasulullah. Nabi neupeugah nyan ayat al-yauma, nyan ayat terakhir. Nabi neupeugah hana payah lé peujuang. Lôn takot lé lôn," kheun Abu Bakar. "Meunyoe agama nyoe hana tapeujuang lé, akan timoh keulompok-keulompok laén nyang komentar teuntang Yang kedua, meunyoe memang nyoe ayat terakhir, lôn takot lé lôn, lôn khawatir lé lôn, saboh tanda lheueh treun ayat nyoe, tanyoe akan meupisah ngon Rasulullah, artinya Nabi akan wafeuet." Maka bak watée nyan ubena sahabat bandum tahe. Hana treb mak lheueh treun ayat nyan Nabi tanyoe sakét. Padub uroe mak sakét Nabi? 18 uroe. Nyang peuingat. Sakét Nabi 18 uroe hana teuéh lam tika éh. Kiban cit, hanya sekedar demam biasa. Nabi mantong ék geujak u masjid jak salat jamaah. Bak uroe ke-18, paih timang uroe Senin 12 Rabiul Awal, lheueh geuazan suboh lé Bilal, geutanyong lé Abu Bakar, "Ya Bilal, kenapa Rasulullah belum hadir ke masjid?" Maka bak watée nyan, Bilal geuplueng bagah-bagah bak rumoh Nabi, geujak buka pintoe rumoh Nabi, paih geukalon Nabi ka terbaring begitu lemas. Nabi geutanyoe leumoh that-that, geukheun, "Bilal, tariwang gata Bilal u masjid. Tapeugah amanah lôn bak Abu Bakar. Tayue dong imum suboh nyoe geulantoe lôn Abu Bakar. Lôn han ék lôn beudôh lé Bilal. Lôn leumoh that-that Bilal. Peurasaan tuboh lôn sang-sang ka cre-bre tuleueng ngon tuleueng Bilal." Dikala geuteupeue lé Bilal bahwa Nabi tanyoe sakét, Bilal geurok ie mata geuplueng jak peugah bak Abu Bakar, "Ya Abu Bakar, ya Abu Bakar, Rasulullah sakét." Dikala geuteupeue lé Abu Bakar Nabi sakét, Abu Bakar bak geudong rubah hingga pingsan. Watée pingsan Abu Bakar, rubah Abu Bakar lam masjid, karu lam masjid deuh deungoe su bak rumoh Nabi. Nabi neubeudôh dari keusakitan, neumat lé Ali, lé Fadl, Nabi neuba keudeh u masjid untuk jadi imam nyang terakhir. Lheueh Nabi neudong imum, neubalek keu ujong sahabat. Wahai sahabat-sahabat lôn ban bandum, beutateupeue lé gata bahwa uroe nyoe uroe Senin 12 Rabiul Awal adalah uroe nyoe uroe lahé lôn, dan ulôn uroe nyoe pula akan berpisah ngon gata untuk selama-lamanya. Ubena para sahabat geumoe hana geuinginkan perpisahan itu terjadi. Nabi tanyoe neupuwoe u rumoh mak meutuwah bak watée duha, meunyoe bahasa tanyoe lam poh 9. Na ureuëng thok-thok pintoe rumoh Nabi. "Assalamualaikum ya ahlul baitin nubuwah." Nabi geuseuôt saleuem, "Fatimah, tabuka pintoe neuk, jamé ka trok neuk." Neuplueng Fatimah neubuka pintoe rumoh. Dikala neubuka pintoe rumoh, geukalon sosok aneuk muda nyang teudong ikeue pintoe rumoh Nabi. Tuboh Fatimah sang-sang lagée dipruh lé angén sijuek, imeukhot-khot tuboh Fatimah, seakan-akan putôh tuleueng ngon tuleueng, seakan-akan rui ubena bulée bak tuboh Fatimah, seakan-akan leukang asoe bak tuboh. Maka Fatimah meukhot-khot, geuplueng jak peugah bak ayah, "Ayah, han lôn teujeuet yue tamong, Ayah. Hana lôn turi aneuk muda nyan, Ayah. Dikala lôn kalon aneuk muda nyan, lôn teumakot, Ayah." Peue geuseuôt Nabi? "Aneuk, bék taplueng neuk bak aneuk muda nyan. Beurangkaho gata jak, beurangkaho gata plueng, akhé peurjalanan gata meurumpok ngon aneuk muda nyan. Aneuk muda nyan nyang pinah keuseunangan donya, aneuk muda nyan nyang pisah udeb tanyoe ngon donya, siat treuk neuk. Aneuk muda nyan nyang pisah udeb ayah ngon gata. Dialah malaikat Izrail, yaitu Malik Maut." Dikala geuteupeue lé Fatimah nyan malek mawöt, Fatimah bak geudang geuklik leupah lom raya. Maka tamong Izrail neuduek bak ulée Nabi. Deungoe beugét, mak. Deungoe beugét. "Ya Muhammad, lôn hadir Muhammad, lôn jak jeumput gata Muhammad meuhadab Allah. Peu kheueh na idhin bak gata Muhammad?" "Ya malaikat Izrail, teubuka lebar pintoe idhin lôn meuhadab Allah, lôn meucintai Allah, lôn rindu keupada Allah. Tapi nyang membuat batin ini merasa nggak mau adalah batin berpisah dengan umat. Sigohlom lôn meuhadab Allah, Izrail, peue teuma na oleh-oleh bak Allah keu lôn? Peue teuma na oleh-oleh bak Allah keu umat lôn?" "Muhammad, oleh-oleh Allah keu gata Muhammad. Hanjeuet tamong syeuruga nabi-nabi awai meunyoe gata gohlom na lam syeuruga. Hanjeuet tamong syeuruga umat-umat nabi awai meunyoe umat gata gohlom na lam syeuruga." Baru teuseunyum Nabi geutanyoe. Jibril neuduek blah uneuen. Maka geucabut lah roh Nabi. Dari ujong aneuk aki neupeuék bak mata gaki bak tumét, dudoe trok bak teuôt neukheun lé Nabi. "Izrail, tapiôh siat jeuet, sakét tuboh lôn, sakét." Dudoe di teuôt piôh bak pusat. Watée bak pusat trép geupiôh, "Izrail, tapiôh, sakét, Izrail, sakét." "Jibril, hana sakét laén Jibril nyang lôn rasa Jibril. Sakét that cabut roh Jibril." Malaikat Jibril geu-eu ho laén. "Jibril, pakon han ta-eu cong lôn Jibril?" Geukheun lé Jibril, "Muhammad, han sanggôp lôn kalon wajah gata Muhammad, han sanggôp." Geuseuôt malaikat Malik Maut, "Muhammad, tuboh gata han sakét lé Muhammad. 70 boh keusakitan nyang na bak sakratul maut geupinah lé Allah hana bak tuboh gata." Bak watée nyan mak Nabi geumeudoa keu geutanyoe, padahai nyawöng ka bak pusat. "Ya Allah, bék neupeusakét tuboh umat lôn watée sakratul maut, neupeuduek sakét nyan bak lôn, ya Allah. Neupeuduek sakét nyan bak lôn, ya Allah." Nyan dub nan cinta Nabi keupada geutanyoe. Nabi neuwoe bak Allah bak uroe Senin 12 Rabiul. Sakét di Nabi hai akhi, sang bungong keumbeng. Bungong ban layée hana soe thée ka malang. Nabi ban neukheun, "I ulôn nyoe keuneuk wafeuet." Lheueh nyan ka sukreut nyawöng malaikat bak. Bandum sahbat dum ka tahe, sare neurok ie mata. Langét ngon bumoe rasa sang hanco, duroh dum asoe donya. Rasulullah neutinggai donya. Tamong Fatimah, Nabi neucom nibak dada. Lheueh nyan Aisyah com bak talak Saidina Hasan ngon Husein, sampoh jaroe nibak muka. Sahabat keuluwarga hanco até teurasa. Rasulullah neutinggai donya. Nabi neuwoe bak Allah, Islam neukeubah bak sahabat, sahabat neuwoe bak Allah, Islam neukeubah bak tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, hingga uroe nyoe Islam na bak pandangan mata geutanyoe. Lôn tanyong neuseuôt beuseurentak. Islam nyang na bak geutanyoe nyoe Islam nyang Nabi peujuang jameun? Islam nyang na bak geutanyoe nyoe Islam nyoe amanah nyang neukeubah lé Rasulullah? Meunyoe nyoe Islam nyoe amanah Nabi keubah, dikala tanyoe malam nyoe hana tadeu'oh lé teuntang Islam, Nabi na seudeh geuh? Dikala geutanyoe hana cinta teuh lé keu agama, Nabi na seudeh geuh? Meunyoe meunan abang lôn neupeuudeb Islam di gampông Pulo Raya, hanya saboh konsep sagai. Bil ilmi hayatul Islam. Deungon beuet Islam akan udeb. Aneuk muda beuna beuet, ureuëng tuha beuna beuet, aneuk dara beuna beuet, mak-mak beuna beuet. Meunyoe kon ngon beuet nanggroe hana gét, Teungku meutuah. Hana peue neumeulumpoe neupeugah gampông meunyoe kon ngon agama. Soe peugah? Imam Ghazali. "Ad-dinu asun wa sultanu harisun." Agama adalah pondasi dan pemimpin adalah penjaga. Hadis Nabi membuktikan. Na kursi, cok mak kursi na keunoe. Malam nyoe paih keu sibuleuen lôn jak dakwah. Tanggai 16 buleuen 10 lôn jak, nyang na lôn piôh malam Sabtu baroesa. Karena maulud bak jamaah lôn gampông. Malam singoh lôn tuan di Krueng Raya, alheuh nyan malam Jumat lôn tuan di Abdya, malam Sabtu dari Abdya woe piôh gampông Hasan Keumbang Tanjong. Ha, singoh beungoh poh 8 pidato bak Puskesmas Trienggadeng. Leulah. Ha, jadi kalau mumat-mumat ka hi reuneng-reuneng. Ha, jadi hana peue, taduek na puléh lom. Ka. Wah, maksud. Meunyoe memang ureuëng nyang sayang keu agama Allah, cinta keu agama Allah, hanya saboh konsep lam gampông. Peugét majelis taklim, aneuk muda beuna beuet, ureuëng tuha beuna beuet, bandum beuna beuet. Cara na ék beuet pulang pike bak tokoh. Peugét peraturan gampông, ureuëng beuna lam neubeuet. Uroe nyoe mak Islam ka mundur mak. Hadis Nabi. "Sayati ala ummati zamanon la yabqal Islam illa ismon wala minal Qur'an illa rismon." Akan trok saboh masa keu umat lôn hana lé kekal Islam keucuali nama. Nyoe malam nyoe tanyoe mandum Islam, KTP Islam, tapi tanyoe hana paham lé Islam. Al-Quran tinggal bentuk, sedikit orang yang mampu baca Quran. Maka mak meutuwah, abang lôn, neutulông deungoe haba lôn 5 menit treuk. Udeb lam donya umu Galeb 63 tahun. Imam Al-Ghazali neupeugah, dekat tanyoe deungon keumatian lagée toe mata putéh ngon mata itam. Lôn tuan malam nyoe na i Pulo Raya bak jeuem poh 12. Siat treuk lakée idin jak woe u gampông keudeh u Meureudu u Pangwa. Gohlom na jaminan lôn tuan trok u rumoh. Nyang pasti maté. Meunan sidroe neuwoe siat treuk neujak éh. Ék pasti jaga? Hana. Ék pasti neurumpok bleuet teungoh beungoh? Hana. Nyang pasti maté. Meunyoe meunan, siapkah tidak siap, kematian akan datang. Maka, jadikan dunia menjadi tempat perbekalan untuk akhirat. "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh." Apabila datang kematian kepada anak Adam, terputuslah semua amalan. Uroe nyoe na kidée-kidée tinggai, na pangkat, na jabatan, na harta kekayaan, semuanya kita tinggalkan. Uroe nyoe han tatem jak beuet kareuna hék bak tameukat. Innalillah, kidée tinggai. Uroe nyoe han tatem jak beuet kareuna hék tajak keureuja tée uroe. Innalillah, pangkat kita tinggalkan. Uroe nyoe han tatem jak beuet kareuna sibok jak u blang. Innalillah, blang kita tinggalkan. Nyang tapuwoe u akhirat tiga macam, sadakah jariyah, ileumé manfaat, dan doa anak nyang soleh. Ummi, aci bayangkan syedara tanyoe nyang kaya beureukat uroe nyoe lam kubu. Ci bayangkan ureuëng-ureuëng hebat nyang na di Indonesia, nyang na di dunia, hari ini mereka di kuburan. Maka abang lôn, umu nyang Allah berikan geutanyong lé Allah. Tanyong bak até droe, min aina, fi aina, ila aina. Dari mana diri ini? Di mana saat ini diri ini, ke mana hendak pergi? Geutanyoe dari hana neupeuna lé Allah daripada ié nyang mani, ié mani, mak meutuwah. Pat tanyoe uroe nyoe lam donya, ho taneuk jak keupada alam akhirat. Adoe lôn, mak lôn, abang. Nyang peurtama masuk alam kubur. Nyang keudua, keulamnya alam kubur. Nyang keutiga, siksa alam kubur. Nyang keumpat, pembangkitan mahsyar. Nyang keulimong, berjalan di mahsyar. Nyang keunam, mizan. Nyang keutujoh, hisab. Nyang keulapan, titi siratal mustaqim. Nyang keuseumbilan, syurga atau neuraka. Sadarilah dan insafilah, bertaubatlah kepada Allah sebelum datang malaikat Malik Maut. Nyang tapuwoe u akhirat hanya tiga macam, sedekah jariyah, ileumé manfaat, doa anak nyang soleh. Han item saleh aneuk meunyoe kon lam didikan agama. Jak jok aneuk bak dayah, jak jok aneuk bak beuet. Bék na lé peumikiran bahwa ureuëng jak beuet nyoe deuk. Bék na lé peumikiran bahwa ureuëng jak beuet nyoe hana masa depan. Itu salah. Cukup jai gurée-gurée tanyoe udeb bahagia. Cukup jai teungku-teungku ureuëng nyang udeb bahagia. Maka jak jok aneuk u dayah, nyang agam beujeuet teungku agam, nyang inong beujeuet keu teungku inong. Han jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong teungku. Bék neupike droeneuh teungku deuk, hana. Hék jeuet keu teungku, hana. Deuk, hana. Hana, mak meutuwah. Lôn mak, teuh lôn jak beuet Covid na mak. Lôn peugah malam nyoe bacut lôn curhat lôn. Lôn jak beuet blah keuluwarga mak lôn hana teungku, blah keuluwarga yah lôn hana teungku. Watée lôn peugah bak keuluwarga lôn tamat SMP lôn jak beuet, geuseuôt lé keuluwarga lôn. Syukur, bék lé jak beuet tamat SMP, ijak tamat SMA. Peulaén singoh teubiet i dayah hana pat keureuja, kana ijazah SMA jeuet iba jak keureuja. Hana lôn patéh lôn jak beuet mak. Sithon, 2 thon, 3 thon lôn dayah meurasa keupeudihan, meurasa fét udeb mak meutuwah. Sehingga lôn pajoh bu, teumon bu hana, ngon kot masén ngon sarimi. Lôn pajoh bu watée nyan nak meu-eu pajoh Medan Jaya kan, nyang ijo-ijo kuneng. Lôn pajoh bu ngon keurupuk boh bi nyang ubit-ubit nyang meulabô ngon sambai, lôn punyo-punyo lam bu lôn pajoh. Weueh mak, sehingga lôn telepon keuluwarga, hana reuncana lôn nak beuet lé. Geukheun lé yah lôn, teuingat lôn meunyoe ka woe gampông ka 3 thon kajak beuet, ata lôn ka bayeue. Tieb Jumat lôn kirém péng ka bayeue, geukheun. Nyang keudua sakét that bék kaduek i rumoh lôn, ka mita rumoh keu laén. Sehingga lôn peutheun-peutheun lôn watée nyan ék glah peuet lôn teupeucaya jeuet keu Syekh Dike dayah. Watée lôn jeuet keu Syekh Dike mak, lôn jak meudike-meudike ngon ureuëng nyoe, beungoh poh 9 jak meudike bak ureuëng meukawen, peucicab aneuk miet, teuh musém mulod, hingga lam tempo 3 thon lôn duek Syekh Dike, ék lôn keubah péng lôn bloe Honda keudroe peue, lôn kheun, "Ya Allah, lôn bangga uroe nyoe. Lôn ék lôn bloe Honda ngon péng droe, ya Allah. Ngon lôn ijak kuliah ibloe Honda péng mak, trok bak trok pajak ngon péng mak." Sehingga mak lôn 2015 mulai terjun dakwah. Alhamdulillah sampoe detik nyoe mak meutuwah, bék tapeugah keu bahagia that-that, keu kaya that-that, nikmat udeb lôn rasa lé lôn. Nyang iék moto lé peujabat lôn kuék moto cit. Mungken nyang jak-jak keunoe na CRV warna putéh nyang na talông. Teungku kok sok that, kon sok. At-takabbur ala mutakabbir sedekah, embong di ateueh ureuëng embong sedekah. Anda jangan memandang hina orang hadir pesantren. Ilôn teuingat amanah gurée lôn jameun. Aneuk, nyoe mak leumoh lôn aki ka lupi, leumoh lôn, hék lôn. Aneuk, tanyoe jak beuet malém, ureuëng jak kuliah meusunggoh-sunggoh jeuet peugawée neugri. Tanyoe jak beuet jeuet peugawée Allah. Neuingat dua krek aba gurée lôn, peugawée neugri watée buleuen meudum gaji. Ka nyan kan? 4 juta, 5 juta kan ka meudum 'oh nan. Peugawée Allah hana meudum, tapi dum. Hana muphom watée nyan lôn, nyang keu lawét nyoe muphom. Asai ka buleuen-buleuen mulod, 4 buleuen, man 4 buleuen muphom ju lôn. Sehingga lôn bangga uroe nyoe. Saya bangga jadi anak pesantren. Meurumpok ngon lôn nyang saboh sikula jameun, ka lheueh S1 di Banda Aceh. Itanyong lôn kiban teungku pat buet hana buet, peue ikheun teungku lheueh keudroe. Pakon, neumeukawen ka lheueh, sinyak ka lheueh, moto na neuék. Rezeki na meumot-mot, neujak seumeubeuet tiep malam, neujak lé dakwah. Maikah, hai lôn kuliah ka lheueh, beu keureuja. Jujur tanyoe ureuëng agam han tatem jak bakti teungoh that jan teuh, na galak teuh. Man pat buet lé nyoe kubantu-bantu ayah bloe cok-cok eungkot bak TPI. Kuseuôt ilôn hai meutuwah, meunyoe S1 kubuet bak TPI. Meunyoe bak TPI, batée lôn peugah ilôn. Alhamdulillah mak, putra nyang lôn inginkan nyang geupeugah-peugah jameun ureuëng jak beuet deuk tidak. Hana mak meutuwah. Nyang keujeuet mak kon mandum lôn peugah bak droe teuseurang mak. Bék peugah-peugah awak jak beuet, nyang keujeuet neuk ka beuet neuk. Ka hana malém droe meurumpok lakoe ureuëng malém, kok mulia. Karena ubena nan peurumoh nyang paleng hayeu peurumoh teungku. Han patéh. Peurumoh bos peue ikheun. Lakoe teuh bos peurumoh, bos. Lakoe teuh guru peurumoh, guru. Lakoe teungku peurumoh um. Ah, ni keu laén nan teuh, bah. Ha, keu tajeuet keu umi nyan mulia that, jak beuet 3 buleuen ka jeuet keu umi. Na jak u dayah 3 buleuen ka buet teungku umi, umi, umi kalsium. Ka jeuet daripada dan. Bak meugruk-gruk, gerak meugrek-grek. Hana raya, hana ubé thèk. Hana pom cewek, hana pom kawén, pak. Ha, pom cewek. Ya, meunyoe meunan umi jak jok aneuk muda, hana deungoe umi. Bèk bosan-bosan, hana. Bèk peugah-peugah. Uroe nyoe Allah keuneuk beudeuh bak droeneuh kalon. Abu-abu na meuhi gasien uroe nyoe. Abu Lam Kawe, Fortuner geuék. Ayah Sok Jeunieb, Alphard. Abu Mudi, Alphard. Abu Tu, Vellfire. Walid Nu, Alphard. Abu Sofyan Arongan, Vellfire. Abu Paya Pasi, paleng meuhai moto, Lexus. 2 miliar leubeh geubloe. Hana keudeuk teungku. Hana. Hana meucéh artis, hana meucéh Syahrini dari Vellfire. Ada abu-abu Vellfire. Teungku-teungku lam gampông paleng hana ot Avanza ka na sapo-sapo. Angke. Umi, 10 jaroe ateueh ulèe, ateueh penyampaian, lôn lakèe meu'ah keuneuk peumeu'ah. Bak gata adoe-adoe lôn ya inong lôn lakèe meu'ah keuneuk peumeu'ah na. Kadang-kadang gasa bahasa teungku meunoe, maaf bercanda kok. Keuneuk mayang meudeh hana teujeuet, siat teung ka tawoe. Meunan cit bak abang-abang lôn lakèe meu'ah, kadang teupèh-teupèh toke cit meunoe lakèe meu'ah dah. Mak, kesimpulan sigohlom lôn baca doa bèk ilèe neuwoe. Lam rangka peringatan Maulid nyang pertama lahé Nabi mempersatu, geutanyoe malam nyoe gampông Pulo Raya bèk paké-paké, bèk dawa-dawa, nan deungoe umi, nyan amanah lôn. Nyang keudua, tanyoe ureueng inong hebat beureukat Rasulullah, nyoe lôn amanah bak droen sibrok-brok akai droen, sijeuheut-jeuheut droen, bèk sagai-sagai tuwoe meuseulaweuet, insya Allah akan ada kebaikan. Kemudian nyang keulhèe, pinah lam gampông judi, mabök, zina pinah. Nyang keupeuet, agama nyang murni, agama Islam. Sama-sama malam nyoe jaga agama lewat peugöt peungaji, gata neuk jak beuet mandum usahakan menjadikan diri orang baik. Walaupun tanyoe gohlom mengarah pada kebaikan, usahakan diri menjadi orang baik. Kenapa? Karena yang dibutuhkan lé syurga orang-orang baik. Bertaubatlah kepada Allah sigohlom mata uroe iteubiet blah barat, sigohlom nyawöng bak keurongkongan. Udép di donya hanya sementara. Dub na trép udép di donya, toe ngon maté lagèe toe mata putéh ngon mata itam. Peugöt persiapan lhèe boh, seudeukah jariah, ileumèe manfaat, doa anak nyang so. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجدتنا ولشيخنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولمتعلمنا ولمن له حق علينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اختم أجالنا يا الله بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم اجعل توبتنا يا الله توبة مقبولة. اللهم اجعل توبتنا يا الله توبة نصوحا. ولا تجعل توبتنا يا مولانا توبة مردودة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Ummi, inoe lheueh meuseulaweuet baru tawoe. Mak, 10 jaroe ateueh ulèe lôn tuan lakèe meu'ah. Ka na peumeu'ah, Umi? Mak, neumeudoa keu lôn, beuseuhat, ho nyang lôn jak, beuseulamat bak lôn jak, beuseulamat bak lôn woe, dan nyang inti jih, putra nyang lôn peugah beuna manfaat keu lôn dan keupada umat banmandum. Amin, ya Allah, ya Rabbal. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Sekian dan terima kasih. أوصيكم بنفسي بتقوى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.